Cä yɛ ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Kuɔth Gɔaa Rɛl Gɔaa Rɛl kɛ nandi Kuoth kɛl ni ciaŋ ni ciaŋ. Cäŋ kɛ 19. Cäŋ 19. Walɛ pay 6. Cäŋ 19 kä pay 6, 2026. Ɛn ni jɛn bä kɔn moc kɛ di dhol tɔt mi. Bä tuar dhol tɔt mi a tɔt ya guam bä nyɔk a läthin. She married the perfect. She married. No, ciɛ kɛn a go̱o̱r yɛn. Gua ci mari ala di dhɔl ti tini goro bi kɔn kɛ liŋ ko kɛn cɛ lɔcdiɛn cɛ gul copɔ. Okay, bä ben kä wut ɛmɛ. Malɛ, malɛ, Nuɛr kä ŋuan, malɛ. Nuɛr Ŋundɛ Mboŋ, mal yɛn. Nuɛr Bodiɛw, mal yɛn. Nuɛr Doctor Machar, mal yɛn. Nuɛr Doctor Wiyɛt, mal yɛn. Nuer Nation. Ci yɛn ner kɛ ciöt go̱o̱kädan ni Ŋundɛ Mboŋ ëë beny kɔn rual ɛmɛ. Kɛnɛ ciöt Dɛŋ Tɛth ɛn bi kɔn nyɔk ɛ wat rɛy tëëkä mɛ bɛc bɛc ɛ te kɔn thi̱n. A liak kɛnɛ puɔ̱ny kɛ luth wëë ni kuar kuar ni nhial. Happy Sabbath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kä nɛy tin pal. Ba pan kä jɛ cä ba video mi tɔt bɛ nyuɔth. Mëë pan ɛ cä video wut kɛ mi cɔal i̱ Ga̱a̱c Puɔ̱kdak. Cä nööŋ kɛ gua̱a̱th tɔt. Gula jɛn video diɛn kɛɛliw. Duni ɣöö jɛn ca ŋuɔk bëëri. Ɛn täämɛ ci wut kɛl mi rɔ diɛn lɛ ben. Ci kɔn ɛ guic ni mɛ naan bä. Wut ɛmɔ kɛnɛ ciötdɛ lar. Ta̱a̱kɛ mi tɔt cä lɛ lo̱k bä mi bä lɛ mat ɛ ko̱ duɔ̱ɔ̱r. Jiöth mi cäŋ ɛ cä kɔn jiök kä te kɔn kɛ jiöth i̱ dee luɔtdiɛn bä lat. But ciɛn tɛmɛ kɛ wut i̱ cɔl i̱ Dɛŋ Tɛth. Cɛ kɔn moc kɛ jiöth ɔn kɔn ku kɔn lɛ lip thuɔkdɛ. Jiöth kɔn ɛ cɛ mun te lip kɔn kɛ thuɔkdɛ kɛ jiöth ŋuan. Kä jäl kɛn kä lɛt kɛn. Kä ca kɔn la riet ɛ wanɛ nɛ ram mi lo̱ŋ ni jal kɔ Dɛŋ. I̱ bɛ cɛ rɔ bi mat ga̱a̱n Dɛŋ i̱ bɛ tekɛ ɛlɛ. Ɛn tɛmɛ la i̱ ben ɛ ciɛ jɛ ɛn Dɛŋ Tɛth. Bɛ i̱ bɛ moc kɛ luɔtdu mi lät kɛ ji̱. Jɔwdu mɛn kämɛ ji̱ mɛn liip i̱ thuɔkdɛ. Bɛ ɣɔak lɔɔcdu. Ɛ ji̱n ɛ gua̱n thuk ɔ bä. Tiathɛ dee runä kɛ ɣöö ɛn tɛmɛ cɛ kɔn cɛc kɔn geeni. Tɛm bɛl kɔn rɔ kɛ tin diaal ɛn kɔn ɛn tuɔɔk rɛy Nuääri. Bä wä thi̱n tɛmɛ dho̱o̱l ɛmɛ kɔ kɔn nööŋ. Bä lɛ dee duut thi̱n ilɛ. Hallelujah. Ɛn Macar yɛ tuɔk mi tin a dɔɔr jɛn bɛ kuɔr bɛ ka̱n. Kɛnɛ jɛ. Wunɔ wä dhil Garaŋ. Wecä wä jiɛn jɛ wä kä Umar Bashir. Ɛ wä Umar Bashir dɔ̱ŋ dee kuäär Junub kulɛ nyɔk jɛ kɛ jɛ. Nyɔk pak. Nyɔk lu nyɔk. Kɛ 2013. 2013 ci nɛ ruac jɛ dɔ̱ŋ. Nɛ kɛ di̱i̱t ɛ nak nak. Ci nɛ ruac jɛ dɔ̱ŋ. Ci nɛ jiök ji̱n. Kuäär mi guur kuäär la pɛlɛ. Kɛ ji̱ kuäär kɛ. Kuäär mi la pakɛ. Ti mi ku yɛn mɔ tuli kɔmɛ. Mi cia pɛlɛ gɔaa, cia pɛlɛ gɔaa. Wan bir ci raan bi jɛ. Kuäär mi la pɛl kɛ. SPLM oyee. SPLM oyee. Kuäär mi la pakɛ. Kuäär mi la kɛ kɛ di̱i̱t. Kɛ bi lɔc kul kɛ. Salva Kiir, yɛ 2016, Riek Machar tuɔɔk nyɔk tuɔɔk. Ka tuɔɔk di ya tuɔɔk kä ciɛ lɔŋ ni gal, ŋu ciɛ ku pɛn. Ani yɛ ku pɛn. Ti lɛ wä ben kɛ gua̱a̱r mɛn bi kɛ jɛ mɔ. Nɔmɔ jɛn kɛn a go̱o̱r bä lac. Duŋ cä tɛt ta̱a̱ ɛn dee kɛ lac yɛ gɔaa gɔaa lɔc. Kɛ ni̱n kɛ nɛn jiɛn a bä bä ruac bä kɛ lac yɛ. Ko cuɔ̱c i̱ di̱i̱t mɛ jɛn. Car. Lac jɛ. Na ruac ni kui̱ car car lac jɛ. Biɛ jɛ thaar. Bia thɔl ɔlɛ bia nɛ ɛ car mɛ. Bia thɔl ɔlɛ bia nɛ. Duŋ car mɛ ɛ kɛl kä mi sini cɛ ya kam lɔr. Ɛ Kiir Mayardit wä lɛr ɛ ji̱ lɔ wi̱cɛ. Car a lat kɛ. Car go̱o̱r jɛ ɛ ji̱ kɛny diaal go̱o̱r jɛ ka jaak. Car go̱o̱r kum Junubɛ. Go̱o̱r tëë ti mi bɛ lɛ ti kɔn Junub. Go̱o̱r ɛ bia ŋa̱c. Kɔn rulɛ lɛ lɛ security bi ta car kɔn diaal. Na jiök kɔn. Na jiök kɔn mi tëë ram mi jɛn bɛ car yara kam kɛ jiök kɛ jiök jiök. Yara yɛ liŋ. Kɛ jɛn bɛ kula tek danɔ. Raan jiɛn ni cam nɛ kɛ dholɔ kɛ thurbilɛ wen kuäär kɛ. Kä bä ben yɔk wɛ. Nɔmɔ jiɛn kɛ kuak kɔa. Rɔ yɛ thuɔk yɛn. Yɛ kɛ mɛn ca lar diktor mɛ dan cɔl mɛ. Ai ci ti lɛ. Ya dakɔn. Ya dakɔn. Ha? Bä nööŋ, bä nööŋ. Thilɛ ŋɔak lakin bä nööŋ. Ni yi cin ti lɛ. Oh. Bɛ ku nyɔk a gɔr piny yua cɔalɛ Mayual. Mayual ŋuɔt. An cin ti lɛ. Ai ku cin ti lɛ an ku cin. Salva Kiir Mayardit. Oh, cɔalɛ Mayual Ŋuɔ̱t. Bä ciöt ɛ gɔaa thi̱n yɔ mi ca thuɔ̱k ɛ ruac Mayual Ŋuɔ̱t. Jɛn ciötdɛ ŋa̱t tëë kä parliament. Gɔaa ciɛ mari. Ɣän tëëkɛ ti ŋuan ti bäkɛ ɣä bakɛ jɛn wut ɛmɛ. Kä bakɛ kɛ mɛ la diɛl. Duni ɣöö kanɛ kulɛ gɔaa thi̱n. Bakɛ kui̱ wut kɛ mi cɔali William Dɛŋ. Bakɛ kui̱ wut ɛmɛ cɔali William Dɛŋ Bum ɛn ca yiɛn kä Ethiopia. Ɛ jɛn ɛ bäkɛ ɣä. Kɛnɛ nɛy tɛ kɔn tin ca tin jakä kä ɣöö ba yiɛn. But tin guic ɛn cä guic cɛ bɛcɛ. Bɛc guecdɛ. Mɛn bä lar William Dɛŋ Bum ɛ läät kä ɣa̱c ɣöö ɛ kuäär. Mɛn dee lar kɛ nɛy diaal ɛn kɔn in ci lät ɛ bum kɛ jɔk William Dɛŋ dee moc kɛ riɛk. Cɛn dee ciötkiɛn lat, but cɛn ciötkiɛn cɛn kɛ bä lat. Kɛ ŋäc kɔn kɛ gööli. Bi ram ɛ kɛ kuth thiam piny kä ruaadɛ. Mɛn kualɛ lat jɛ nɛ. Yɛn nɛy diaal ɛn kɔn ɛn tekä Jikäny. Ɛ jiɛn kä Nasir Gidim. Ɛ bä kä payam ni tin tiani ci kɛ ma ti kɛ Luŋä Cuk. Ɛ bä kä Maiwut. Ɛ wä kä wej mɛ. No, thɛ ci Pagak ɛ jɛn Maiwut. Ɛ wä Ciɛlɛŋ. Kuacä mɛn dee lar. A wä rɛy lɔɔkä, kuacä mɛn dee lar. A gat dee cɔl li̱t ɛ jɛn cɛ wi̱cdɛ yɛy, jɛn cɛ wi̱cdɛ yic. Kɛ ɣöö caarɛ tin kɔn tin wee ben jiäkɛ. Ɛn cɛ wi̱cdɛ cɛ dhɔl. Kä political ɛn ku la rut. Ɛn tekɛ nɛy dɛn kɔn tin jak dämandiɛn kä bä tekɛ riɛk. Kɛ kui̱ kuäärkä kɛ lo̱kdiɛn kɛ wut mi cɔal i̱ Wi̱i̱-yɛt. Kɛ ɣöö dee kɛ kuäär Wi̱i̱-yɛt dee kɛnɛ jek. Yɛn gati tin ciɛ rialikä guic yɛn ɛ ɣöö ɛ cäŋ bɛ lɛ bä raar ɛ wut mi cɔal i̱ Doctor Machar guic yɛn bi yɛn cuɔ̱ŋ ala ji̱k la nɛ Doctor Machar. Thilɛ ram bi cuɔ̱ŋ ba tetdu käp ba jiök wä raar. Ba tetdu käp ba jiök wä raar. Kɛ ca̱ru mëë ci ca̱r kɛ Japan. Bä yɛ naŋ gua̱a̱th tɔɔt ɛmɛth. Wut mi cɔal i̱ Benson Kuany Lat Jɔ̱ɔ̱r mëë ca yiɛn. Mëë ca bi lony. Ala nɛy tëë cɛ bi ŋic kɛ lunydɛ jɔk kä jiɛɛl. Ca gua̱th yalɛ ca wi̱i̱ lɔ kap. Ɛ dee ji̱ caap ala dee Gäräŋ Mabior. Nɛy tëë cɛ bi ŋic kɛ lunydɛ jɔk kä sijin. Cikɛ nɛɛkiɛn diaal tëë kɔn tëë tekɛ wi̱c kɛ wec kɛɛl. Kɛ nɛy ti tɔt dee kɛnɛ nɛy diɔ̱k kiɛ nɛy ŋuan kiɛ nɛy da̱ŋ rɛw. Ti cɛ ruac kɛ kä tɔ̱ni mɛ jiɛɛndɛ. Mɛn mɛ ci wec da̱k. Ni ti cɛ raan bɛ la duɔ̱ɔ̱r. Ca gua̱a̱th tɔt ŋäc ɛmɛth. Cɛ wä ruac kɛ wun mi cɔal i̱ Gatwak Kɔa̱. Kɛ tɛmɛ kɛnɛ la raan. Cu gua̱a̱r go̱r kɛ tɛmɛ kɛnɛ la raan. Kɛ ɣöö cɛ na jiök inɛ. Cɛ na jiök kumɛ nɔmɔ. Ɛ jɛn kumɛ mɛn da̱a̱n bɛ ti diaal bɛ kɛ tul. But ciɛ jɛn kumɛ mɛn bi kɔn jakä cuɔ̱ŋ kɛ bɛɛr. Kä raan ti̱i̱tɛ mi go̱ri ni ɣöö bi bɛɛr i̱ bi cuŋ, a bi ɛ nɛn ɛn cieŋ a ba bɛɛr cuŋ. Cuŋni ɛn walɛ ciɛ mɛ cɛ la̱r ɛmɔ. Mɛn ni cieŋ ɛn ca bɛɛr cuŋ. Cieŋ cien ɛ bi lar ɛ riɛt ɛmɔ gua̱a̱m. Cuŋni ɛn walɛ mɛn ni cieŋ ɛn ca bɛɛr cuŋ. Kä jäli kɛɛl kɛ kɛ kɛn ji̱ Asiali Tarir Sudan. Jäli kɛɛl kɛ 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 ji̱ Asiali SPLM Tarir Sudan. Jäli kɛ kɛ kɛɛl. Duŋdɛ ɣöö riet ɛmɛ. Mäni cäŋ a ca bɛɛr cuŋ. A jɛn cäŋ a bɛ kulɛ wä lɛn, biɛ kulɛ wä nɛn. Ɣöö ɛ true. Cuɛ lɛ raan. Cɛn ɛ bä lar yɛ riet ɛmɛ guam. Bɛ lar cäŋ ca Riɛk Macar, cäŋ ca bä raar. Ɛn lar yɛ riet ɛ tɔɔt ɛmɛ. Kɛ ɣöö yɛn gɔ̱a̱r. Tin te kä kumɛ. Asiali, ŋa̱t, Asiali kä ɣa̱c ɣöö. Pa̱nykun kɛ yɛn gɔ̱a̱r kɛ yɛ la̱a̱t ti yɛn kä kumɛ. Ɛn täämɛ mi ci duɔ̱ɔ̱r mi ci kumɛ dee wä diɔɔl. Ɛ yɛn ɛ pɛn. Mi ci kumɛ dee wä diɔɔl ɛ yɛn ɛ pɛn. Bi yɛn wä guic ni guɔ̱r. Mɛ la rut ɛn bi yɛ jakä ɣöö bi kɔt. Ci yɛn ɛ nɛn. Mɛn kɔatkɛ ci yɛn ɛ nɛn. Ɛ yɛn ben ɛ guic ni guɔ̱r cuŋkä. La raan ɛ ba cu lar i̱ ca gua̱a̱r Riɛk Macar naŋ. Ca kuany ɛ la kuäär ɛmɛ. Ɛ jɛn ɛ daanɛ te wi̱i̱dun. Riet mi ca lar ɛ wun mi cɔl i̱ Wi̱i̱ Yɛt. Wi̱i̱ Yɛt kɛnɛ jiäk ɛ tet kɔ. Nɛɛni ni jiäk kä TV. Mëë cɛ cop kä New York. Ca thiec ɛ liŋ li̱th. Ca jiök i̱ ji̱n diɛn. Cɛ wee ɣän ba kɛ ɣöö kuäärä. Ɛn ɛ ɣän ramdan ɛ lɛt kɛɛl. Kuäärä jakä thi̱jiɛn kuäärä mëë jiɛn kudun mëë naŋ yɛn ɛ wi̱c. Kä wä nɛy kɛ mal mëëdan kualɛ ben kɛ ɣöö ba yɛ ben cɔl. Kiɛ bɛ ben nɛn waandun ɛ ɣöö kɛ yɛn jak kuäärä kä ba yiɛn tɔ̱nɛ. Thilɛ ram bi lɛ lony. Bɛ ben cɔl i̱ yɛ. Ca guic kuäärɛ. Ɛ cɛ lan ni ɣöö ɣän ɛ ɣän Kuɔtoria. Kä ɣän cɔalɛ doctor. Kɔn kɛnɛ kuäär mi jek. Ɛn tɛmɛ ni mɛ puɔ̱nydu ji̱n wut mi cɔal i̱ Tuam. Bakɛ ɣöö Nuääri ta̱a̱diɛn ca bi luäŋ. Kɛ ɣöö ci kɛ rɔ liŋ kɛ Salva Kiir Mayardit ba kum ba naŋ. Riet ɛmɛ duŋ ciɛ lar cäŋ i̱ dee approve. A wa̱i̱ni. Kɛ ŋa̱c jɛ ji̱ Kuɔtoria kɛ ŋa̱ni. Dee nhɔk ni kä kɛɛl. Salva Kiir Mayardit dee juɔc raar kɛ minute. Kɛnɛ Nuääri kiɛn kɛɛl. Dee nhɔk. Kɛ ŋa̱c kɛ jɛ kɛn thilɛ kɛ mi lat kɛn ɛ lɔ. Mëë cɛ kulɛ ben I̱ bëë kɛ kui̱ kua̱rɛ ni Doctor Machar. I̱ liɛŋ li̱n i̱ guic in. Ai kä Equatoria mɛ bëë ni kä. Kä ci yɛn a ŋäc i̱ ci Kuoth mi cɔal i̱ Dɛŋ Tɛth cɛ yɛ moc. Kɛ jiöm yɛn Nuääri yɛn a piny gua̱a̱m a lät yɛn i̱ nyin kua̱ri. An tɛmɛ ni mi cɛ lo̱k ɣöö nɛnɛ i̱ ɛ kuäär cakɛ ni jɛ kä cakɛ ni jɛ kä. Ɛ lo̱k ɣöö ba ko̱r tɛr ɛ lo̱k ɣöö bi na tenɛ ɛ go̱r ni ɣöö bi na loc rɛc ɛ ba na cäŋ ɛ jiäk. Kä muɔc kɛn i̱ yiëk a pa̱ny yio̱o̱ni ɛ Salva Kiir Mayardit kä Jubɛ. I̱ kapɛ rɔ kä Ethiopia lo̱kä dee raan a yo̱o̱ mɔ mɛ ŋot kɛ mi tëë dɔɔrɔ yanɛ jɛ. Bɛ tëë gua̱a̱ bar rɔɔdɛ. Ɛn wut mi cɔal i̱ Wi̱cɛt kɛ ɣöö bɛ ŋa̱c ɛ thɛk gua̱a̱th nyuur thi̱n. Ram wi̱i̱ ɛ lar kä Ethiopia mɛ. I̱ tëë kumɛ a ɣöö tëë kɛ lua̱ŋ yanɛ jɛ. Yio̱w kɛn ti̱ni kääp yɛn yio̱w. Kääp yɛn yio̱w kä Salva Kiir Mayardit kä wëë yɛn ɛ yɛn tëëkɛ position mi ca wä ka̱m jur. Aŋa dee kɔn kul naŋ raar ɣɔn gatdi. Ram ɛ dee kɔn naŋ raar ɛŋa? Kä cia bo̱o̱ yɛn diaal. I̱ yɔɔ ti kä Lɔw bi lar ɣöö jɛn ɣä la turuk kɛ kä ruaadɛ kä Lɔw. Thilɛ luaak mi ba kuany ala kuäär mi ka̱n ɛ kuany. Ti kä Ji̱käny. Ɛ jɛn ɣän la raan a thɛr kä rɔ ŋa̱c ɛ ŋɔak ɣän. Mi ka̱n ɛ kɔn kuany ala kuäär kä thɛr ram bi lɛt. Mi ci lɛ ben kui̱c ɛmɛ. Kä Gaa-jaak ɛ jɛn ɣän la Gaa-jaak. Mɛ ŋɛɛny ni nɛy kä ŋuan ni nɛy. Mɛn banɛ kulɛ jiäk nhiam kɛ future leŋ. Kä köökɛ kɔn kɛ yio̱w. Gua̱n tɛ̈r. Yɛn panykun yɛ la̱t. Yɛ la̱t a ɣöö. Yɛ la̱t a ɣöö tiɛtɛ rɔ tiɛtɛ rietɛ cä la̱r yɛ. I̱ ca la̱t dee wut mi cɔal i̱di. Benson Kuany Lat Jɔɔr. Cɛ wä mi ɛ ram mi ŋɛ̈th ɣöö ba bɛɛr cuŋ ɛ tëë tëëkɛ bɛn ɛn kɛ waŋdɛ. Jalɛ kɛɛl kɛ ji̱ SPLM tarir Sudan duni ɣöö bini. Kɛ ɣöö bɛɛr i̱ ciɛ bi ka̱m käraar. Bɛɛr ciɛ bi ka̱m käraar. But jäli kɛɛl kɛ kɛ. Kä walɛ ni mɛ ci car wä bä raar kä ŋa? Cɛ wä bä raar kä wut mi cɔal i̱ Doctor Machar mi man ni duɔɔp. Kɛnɛ Gäräŋ Mabiöör ci cärkiɛn ɛ kɛl. But mat kɛn ɣöö bikɛ ko̱o̱t tɛɛr kɛɛl kä Jalaf. Kui̱c Gäräŋ Mabiöör kui̱c ɛmɛ jäl kɛ Doctor Machar. Ŋäcɛ ni jɛ ci raan ben welcome kä kumɛdɛ. Doctor Machar jiök i̱ yes. Ŋut kä kɛn ti bikɛ guɔ̱ɔ̱r, yes, bäkɛ guɔ̱ɔ̱r. Ɛn ɛmɛ ba lɛl inɛ, yes, ba lɛl inɛ. Thilɛ mi naŋ a thi̱n ben pek kɛ macdä wa ko̱o̱r. Yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö ciötkun cä kɛ nɛn. Yɛn nɛy te kɔn a ka̱p kɛ wut mi cɔal i̱ Dɛm Bum. Dee kɛ kuɛn ɛ nɛn ba tëë mi ci lɔcdä dual thi̱n. Thilɛ mi dual kɛ yɛ. But cä tim ni riet i̱ ca la̱r gua̱a̱r. Ɛ wut mi cɔal i̱ Benson Kuany Lat Jɔɔr ɛ jɛn ɛ cien yɛ cɔl kɛ jɛ. Dee dhɔl diaal dee kɛ dual kɛ yɛ, ɣän ciɛn dee dual kɛ yɛ kɛ ɣän ciek kɛ di̱i̱t mi ri̱cdun. Dee kɛ lat, dee ciötkun lat, dee thuk duëlikun dee kɛ lat gööli. Ci mɛn ɛn ka lat. But cä wä tim ni riet dee ca la̱r gua̱a̱r. Wut mi cɔal Benson Kuany Lat Jɔɔr. Kä ci tuɔɔk kä yɛ today. Kɛ ɣöö ca kuäärun yan kɛ ni jɛ ɛ jɛn the same. Ëë ca wut mi cɔal i̱ Kuany Lat Jɔɔr ca yiɛn. Ɛ kɛnɛ tekɛ 90 day, kɛnɛ tekɛ 30 day. 30 day kɛnɛ kɛ naŋ. 90 day cikɛ nan ca ruɔ̱n. Mëë cɛ tekɛ ri̱ŋ ŋuan kä thik kä ŋa̱t i̱. Cu ti diaal cä cäŋ ni ɣöö i̱ cɔal i̱ ja̱ tëëkɛ la lar ni ɣöö mëë ŋuɔt jɛ ni cäŋ i̱ dan ni kar cal i̱ kɛnɛ cop thi̱n. Mëë ku puɔ̱nydɛ la wä ben cu nɛy diaal i̱ kɔn cu na yuk ga̱a̱c ala wä cu na ruac kɛ jɛ bä ruan a yɔ̱ŋ bä ŋu bɛ lɛl. Jɛn dan bä la̱r yɛ yɛn gat i̱ da̱ŋ dhieec tin ca kuɛn. I̱ kääp wut mi cɔal i̱di William Dembo. Yɛn kɛ yɛn nɔmbɔr baaŋ. Thilɛ yɛ gua̱a̱th kä ɣöö dee yɛn a naŋ nhiam. Thilɛ yɛ gua̱a̱th kä ɣöö dee raan nyɔk ɛ kueny. A ba lat jek. Kä kumɛ. Ayo. Thilɛ yɛ gua̱a̱thin a cäŋ wëë ben ɛ Doctor Machar mi wëë yɛ la lɛt kä ba kua̱ jɛn. Kä mi wëë wi̱i̱ kum mɛn thuɔ̱k bi raan kɔn nɛn i̱ yɛ kɔn ti kä ɣɔ̱ pɛth bi ɣɔ̱ pɛth wä jiäk kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn. Ci bi jiäk kɛn duɔ̱ɔ̱p mɛ. Mɛn dee wä kä yɛn ji̱ Ethiopia. Yɛn ji̱ Ethiopia yudun kuëë. Yɛn i̱ dee kɔn ɛ lɛt ala puɔl ini. Ri̱wdun kuëë. Mɛn bia ŋäc. An puɔl i̱ cia wä thi̱n kä Ethiopia cɛ kuëë di̱tɛ. Kä jɛn tuk la̱t. Yɛn kɛ yɛn ji̱ Ethiopia. Ji̱ South Sudan. Kumɛ South Sudan mi dɛkɛ kä ruaadɛ. Ɛ dɛkɛ. Mi ca i̱ ben jek ji̱n gat mi la gat Ethiopia. Mi tekɛ kakä Ethiopia. Kä mac Ethiopia. Cäŋ cäk ni rɔɔdu kä bä ɛ ca i̱ dap kɛn lɛn in dan. Kɛ ɣöö ci lat jek kä Ethiopia kä i̱ gɔ̱a̱thin. Mi ci nɛy ti ben kɛ raandiɛn. A raan go̱o̱rɛ gɔaa ɣöö bɛ raan jiök cien jiök bi kɛp kɛ ɣöö ba raandun yiɛn. Yɛn ti yɛn kɛ muktäp, yɛn ji̱ South Sudan. Cual raandun, bɛ raandun bɛ yiɛn ɛ jɛn. Gɔaa ni ɣöö mi wa raan South Sudan wä ni ɣöö mi la raan a i̱ ɣöö kɛ ɣöö te ni ji̱ kumɛ kɛ yio̱w. Yɛn gaat ɛ la gaat Nuääri mi ti lɔc mi ŋi̱ci ŋɔak. Cu yio̱w ɛ tɔ̱ kɛp ɛ bi ram ɛ yiɛn a ka̱p kɛ buny ti luaal. Kɛ kui̱c kɛn kɛn kɔn. Mi ciɛ nɛn ɛ raan woc rɔɔdu ci duŋdu a dual. Ɛ pi̱w cär kä ji̱. Bi cäŋ bɛ wä ben. Mi cikɛ cäŋ ëë juɔc kɛ garamɔ. Cäŋ bɛ ben mi cikɛ cäŋ ëë juɔc kɛ garamɔ. Cäŋ bɛ luny jɔk mi cikɛ cäŋ ëë juɔc kɛ garamɔ. Kä ji̱ mi bi wä ŋäc ɛ ɣöö ci mi ci nɔmɔ la̱t i̱ gɔaa ni jɛn. Jɛn ɛmɔ dee la yɛ mɔ yɛn gaat tin kɔn tin te kä Ethiopia. Mi ca i̱ ka̱m yio̱w ti ŋuan cukɛ kɛp. Bi raan a i̱ ɣöö mi ca i̱ jiök raan a yi̱ yiɛnɛ bi yiɛn kä bi yio̱w tɔ la̱t rɛy jiɛk. Cɛ pi̱w cɛ rɔ cɛ yar. Kä cäŋ ɛ dɔ̱diɛn ci bi li̱w kɛ ŋuɔmɔ. Cäŋ ɛ dɔ̱ŋ kä ram ɔ cɛ bi li̱w cäŋ ɛ dɔ̱diɛn bia wä rum. Bɛ tɛɛ gua̱a̱ wä yɛ rum thi̱n. Mi ti kä Ethiopia gɔaa ɣöö bi rɔɔdu lar ɛn Ethiopia mi Nuäär mi ŋa̱c ɛ karkɛ. Ba ta̱a̱ kä lɛn ɛmɛ mi cia ben yɛn ji̱ South Sudan ɛ cia gaak kä röö ti yɛn kɛ muktäb ni yɛn diaal. Ti muktäb a i̱ ɣöö thi̱n, ti muktäb a ji̱ thi̱n a wa nööŋ raan kä yɛ kä ɣɔ̱ päthun. Ba kulɛ wä yɛn kɛ ma cɛ la̱tdɔ. Cän bi jiäkni ɣöö ka̱a̱pɛ jɛ raan a kua̱cä mɛndan a ka̱p kɛ jɛ. Kɛ ɣöö thilɛ raan kumɛ mi di̱i̱t mi ci ram ɔ mi dee käp ni jɛ cɛ wään. Wään mi ci kuak ran wä kual. Ram mi di̱i̱t mi lɛt mi ci ram ɔ ca dee wä käp dee wecdiɛn cɛ wään. Adunɛ ɣä kɔt wa guɔ̱ɔ̱r kä riɛy nhial. Ka̱pkɛ ni yɛ jɛn ɔ ba ben kɛp cɛ wään. Thilɛ jɛ. Thilɛ jɛ. A lat yɛ mi tɔt ala ciani la kɛnɛ bä. Ciani la kɛnɛ bä. Mëë ci wut mi cɔal i̱ Thuwath Pual cɛ wä kä Sudan. Cɛ wä te mi ca lo̱k kä jɛ. Ɛ wut ɛmɛ, ɛ wumɛr i̱ ba nyɔk ɛ läth rɛy riɛy nhial. Ba nööŋ kä Ethiopia, kä cikɛ da̱k kä Ethiopia. Gäräŋ Mabior ɛn kuël ɛ nhɔk. Kän Gäräŋ ɛ luäk. Cu Riɛk Macar ɛn lo̱kɛ kɛ ɣöö puɔ̱ny ɛn Thuwath lo̱kɛ Riɛk Macar. Cu Riɛk Macar cu wä guic ɛ ɣöö gula Nuäär. Riɛk Macar cu wä päli ɛ Nuäär. Ɛn ɛ naŋ kɛ mɔ luɔc ɛ buɔ̱ny mi guiɛ nɛk. Cɛ wumɛr jiök ɣöö nɛnɛ di yɛ köö di yɛ naŋ kä Kinyɛ. Ci dee luɔ̱ny ni jɛ gua̱n tɛr. Ci dee luɔ̱ny ni jɛ gua̱n tɛr kɛ ɣöö cakɛ juɔc raar. Kɛ ɣöö mi ɛ ji̱n kumɛ, ji̱n wumɛr, naŋ ni jɛ wec dɔ̱diɛn di yɛ naŋ kä Kinyɛ. Puɔ̱ny ri̱t kɛn ɛmɔ. Ɛ jɛn ɛ bi Riɛk Macar ben kɛn kɛ 2016. Riet ɛmɔ. Riet ɛmɔ cɛ Riɛk Macar ben kɛn kɛ 2016. Cɛ ŋee cikɛ däk piny, cɛ ŋee ca wä juɔc raar. Kä ca wä käp dee duɔ̱ɔ̱p mëë ci wä Kɔŋgɔ kä cua luɔc jɔk. A wa ba luɔc kä Jubɛ. A wa ba luɔc kä Jubɛ. Cɛ jɛn tëëkɛ 4 hour cɛ nyur kä Ethiopia lo̱k ɣöö nyur. Lo̱k ɣöö nyur ɛ wa ba dhil naŋ kä Jubɛ. Kɛ ɣöö ba kulɛ wä nɛk. Nɛy tëë kɔn tëë lat ɣöö riɛy nhial a bä piny. Kɛ dholi cieŋ cany. Kɛ kɛn ëë tekɛ office. Dholi cieŋ cany tëë tekɛ office. Te la ciɛ nɛɛri wut kɛ mi cuali Thuwath Pual. Tëë tekɛ office kä Ethiopia. Ala laat Ethiopia. Mëë ci Kuoth ɛ ben kä kɛ, ci Kuoth kɛ nyuɔ̱th ɣöö ɛ thuɔ̱k ram mëë ci raandun luäk. Ba nyɔk ɛ näk nhiamdun. Ci kɛn Ethiopia jiök kä wut ɛmɔ a nyur. Bɛ gua̱a̱th wëë thi̱n. Ba kulɛ bɛ lat ɛ cɛ nyuur. A ca pen nyuur. Ɛ riɛy nhial a nyuur ɛ ɣän ŋak ŋu ŋak. Cɛn ciöt ɛ bi lar ɛ guɔ dhol cieŋ ca̱a̱c mi dhol cieŋ thul. Kä kueyɛ cuɛ nyuur. Cuɛ nyuur ɛ riɛy nhial. Cua Riɛk Macar cua bɛ lar ɣöö ba inaŋ kä Katum. Cɛ Riɛk kɛn cɛ ŋee. Kä ka̱n ëë ca kɛn Thuwath Pual ɛ Riɛk Macar. Ci Kuoth ëëdan cɛ wä luny jɔk cɛ gat ɛmɛ bɛ ɣɔk. Gat ɛmɛ ca lɔ woc gua̱a̱ lat. Ca lɔ woc gua̱a̱ lat kä Ethiopia. Woc ɛ Nuäär. Ca jiök i̱ ci lat i̱ thuɔ̱k. Bi lɛ wä gua̱a̱r dɔ̱diɛn cɛ wee ni wɛy bä lat jɔk. Gat ɛmɔ tëë kä Ethiopia. Kä lat ɛmɛn gɛɛf. Kɛ ɣöö ŋäc Kuoth ɛ jɛn i̱ ja̱a̱n nikä. Ji̱n mi lat, ji̱n mi ɛ ji̱n gat mi dap kɛ cieŋ gɔaa ɣöö bi thuɔ̱k la̱r. Ci bi nhɔk ni yio̱w kiɛɛr. I̱ ba raan bɛ nyoth i̱ jɛ nɔ bi ɛ ben kɛp. Mandan ɛ ca lat. Kɛ kui̱ William Dee Bum kä Ethiopia. A rɔ cɛ nyɔk. A rɔ cɛ nyɔk. Yɛn nɛy dee kɔn ɛ lɛt ɛ la kua̱r kä Ethiopia. Kiɛ yɛn nɛy dee kɔn ɛ lɛt ɛ la security ni kä Ethiopia. Tiɛt ɛ jɛ raan tiɛt. A rɔ cɛ nyɔk. Kuäär la rɔ a locɛ. Ji̱ South Sudan a i̱ ɣöö kɛn a ji̱ mi gak kɛn. Ɛ kɛp kɛ ro̱diɛn ɛ la waan cuŋkä. Mi thil judgment. Cuarɛ math. Ɛ kɛ jäl kɛɛl ɛ buny tin luaal. Ɛ kɛ la raan ɛ kɛp ɛ kɛ. Ɛ raan ci yio̱w ɛ ɣɔm. Thilɛ gua̱a̱ bi wä thi̱n kɛ yio̱w. Jɛn ma dee lar yɛ ma yɛn gaat ɛ kɔn ɛ lät kä Ethiopia. Nɛy dee kɔn ɛ ca ciöt kiɛ lat kɛn diaal ŋa̱c ɛ kɛ. Kä mɛn ciɛn kɛ lat kɛ jɛ ɛ mi ci mëë ca lar ɛ gua̱a̱ lɛni Benson kuany lat jɔ. Kɛ ɣöö kä nɛy ti ci nɛy tɔ. Jalɛ kɛɛl kä kɛ ji̱ South Sudan kɛn ji̱ Asiali Tahrir Sudan. Jalɛ kɛɛl kä wiaa ko̱r kä kɛ. Duŋni ɣöö bia riet ɛmɛ lar ni cäŋ ɛnan ɛ ca bɛɛr kam nhial. Ciötkun bia ba kä wä ŋa̱c gööli kɛ ɣöö ca ciötkun ca kɛ ŋa̱c. Duŋdɛ ɣöö kumɛ nɛmɛ bɛ dhil cop kɛ Riɛk Macar bɛ kulɛ jɔɔc mi bi yɛn a la̱a̱t. Bɛ kulɛ jɔɔc mi bi yɛn a la̱a̱t. Bɛ kulɛ jɔɔc mi bi raan la̱t nyɔk a jek. Mi ci duŋdu bi päl ta̱a̱ jäl kɛ ji̱ lulut ɔ mi ci bi päl bɛ kulɛ jɔɔc mi bi la̱t nyɔk a jek. Ɛn ta̱a̱ thi̱n ɛ Kuɔth ɛ kɛn tuɔr a wuɔ̱nikun. Ɛn ɛ ya pal kɛ dɛŋ. Ya pal kɛ dɛŋ. Jɛn ɛmɔ. A raan ŋäcɛ gɔaa i̱ mi ti lɛpdɛ thi̱n kɔ ca yɛ ŋa̱cni gööl yɛn da̱a̱n dhieec. Ni kä doctor wun ɛ ben ni piny. Ɛn jɛn ɛ bä ku wä kä wut ɛn daan wut ɛn ci ruac ɛn cɔl i̱ wi̱i̱ yuɔl. Wi̱i̱ yual ŋuɔ̱t. Wi̱i̱ yual ŋuɔ̱t. A jɛn ni, a jɛn ni Riɛk Macar. Cɛ wä kɔɔr kiɛɛr kɛ gua̱a̱ bɛɛr kä cɛ kɛ thɔl. Jɛn ɛ wut ɛmɛ mi kualɛ pay da̱a̱ pan. Kä yɔm kiɛ dap jɛ. Kä kɛ ni̱ni tëë kulɛ ben kɛ gan nyɛ kiɛɛr. Ɛ yɛn kuäl ɛ dhal. Kɛ jɛ ni cikɛ ruac kɛnɛ Riɛk Macar. Kɛ 2013 i̱ ci kɛn ɛ leŋ. I̱ di yi kuäär päl. Kän tɛmɛ jɛn i̱ ca kɛ jiök i̱ wiaa jiök kɛ. A wec wa lat. A jɛn i̱ mɛ jiök kɔn. I̱ ba gaŋ. Ɛn duɔ̱ɔ̱p in ba bä lat rööd in ca lar a Salva Kiir Mayardit. Kä mi ci yɛn kuäär bi läŋ cäŋ a rial ɛn tɔ̱ɔ̱c. Ci yɛn a bi jek. Kä kuäär ni Tulit. Mi ka̱n Tulit. Tulit. Mi ka̱n a gaŋ, mi ka̱n a pal, ɛ gaat Nyandɛŋ kiɛ ŋu kɛ ji̱th mɛn cɛ la. Jɛn gua̱ndi̱t ɛmɛ, mɛ cɔal i̱ Wi̱i̱ Yual ɛmɔ, Wi̱i̱ Yual Ŋuɔ̱t. Riɛk Macar ba la̱t jɛ, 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 bɛ ŋɔ̱a̱ŋ gɔaa ni mɛ la kueth kɛ yɛ wut mi cɔal i̱ bɛ rɔn bo̱o̱th bo̱l ɛ jɛn gɔaa. Kɛ ɣöö ji̱n riɛt in ɛ wa ca gɔ̱r mi ruac mi lat i̱ ruaacni dɔɔrkä. Duar i̱ la luɔc kɛ kɛ ruaacni dɔɔrkädɛ. Jɛ la ka liŋ ɛmɔ. Kä gua̱n gaak luɔc jɛ kɛ kuëëth. Bɛ kulɛ ɣä temi ci puɔ̱nydɛ yiɛth kä kuänh mɛndan ca kuɛth kä jɛ. Mi ci wee i̱ loc ci riɛt ram mi mɛ duaar kiɛ ram mi kui̱ny ŋɔak. Cɛ ja̱ ŋäcɛ kɛ ɣöö ruac mi gɔaa ca gua̱ndɛ liak. Riɛk Macar ni kɛ day one ëë bekɛ jɛ kä London. Cɛ bee bɛ ben guɔ̱ɔ̱r ni kɔɔr wut kɛ mi dɔ̱ŋ. Bëë kɛ ɣöö a kuäär. Cɛ bi lɛ wä pal ni wut mi dɔ̱diɛn mi ca ka̱m Lat i̱ kɛ ɣöö ba moc kɛ rial. Bëë la ɣöö kuäär. Ala puɔ̱nydɛ kärɔa. A jɛn dee dan ëë cikɛ guäc. Ëë ca ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ thilɛ tëë diaal tëë la̱tkɛ cɛ kɛ bi nhɔk. Cua cu jiök bi wä dhɔrun. Kä Bentiu. Bi wä kä ba tim. Kɛ dec ɛmɛ kɛɛliw jɛn ëë kuö muɔɔr muɔɔr la naŋ piny kɛ jɛ. Kɛ ɣöö wun mi cɔal i̱ Gɛrɛŋ cɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ɛ tɛmɛ. Kä Pangak a bä kä Gambɛlɛ cɛ ɣöön. Ji̱ kɛ bä kä lɔ näk betkä. Gat ɛmɛ mɛ kɛnɛ ni ŋa̱cɛ a wä dhɔriɛn. Mëë cɛ Riɛk Macar ɣɔak dhɔriɛn. Kɛ 87, kɛ 86. Kɛ 87. Derɛ cua gaat. Wec mi cuali Bentiu diaal cua kɛ wä, cua kɛ käp. Cua kɛ nööŋ bikɛ bɛ li̱w kam ni tɔ. Kɛ ɣöö kuackɛ mëëdan ëë jäl kɛ jɛ. Ɛ Gɛrɛŋ kɛ ɣöö ba kulɛ lɔ nɛk ɛ ciɛ man ɛ gaat. Mäni mëë cɛ ŋɔ̱a̱ŋ. Cɛ ɣɔth kɛ ɣöö guic jɛ cɛ bä kɛ ɣöö bä na bä gaŋ. Bëë kɛ ɣöö bɛ mëë car car. I̱ bɛ la̱t. Bɛ ben fulfill. Mi nakä kä kɛ Nuääri kap kɛ gaatkiɛn. Thilɛ mi bɛ la̱th. Cua kui̱c ɛmɛ ruc. Cu na biɛt. Puɔ̱nydu ji̱n Gatjaŋ mi dap kɛ kɛ ruɔ̱ɔ̱ndi. Mëë tɛɛr kɛ ko̱r kɛ 87 kä yɛ. Ɣɔ̱k tëë kɔn yɛn ji̱ yuam tëë ca käp ɣɔ̱kun dee kapä kɛ 87. Tëë naŋ kɛ ko̱r. Tëë mi ca luɔc ji̱ thi̱n. Kua̱ cikɛ thiec. Riɛk Macar mëë bɛ bɛ lat ɛ ɣöö nɛnɛ. Na ca na thuk kɛ näk. Gaat tëë ca käp kä Bentiu. Tëë ci riaw kɔn diaal. Thilɛ solution mi ka̱n mun ŋok thäm mi dee kɛ fik. Mun mi ka̱n ɛ ŋok gaat tëë kɔn dee ca wä käp. Kɛ kuäär jäŋkä. Thɛmɛ mi dee kɛ fik. Bikɛ pik ɣöö ca mun ŋok. Ɛ jɛn ba na gɔ̱r kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ kɛ ɣöö gaat dee ca naŋ kɛ gaat da̱a̱n di. Kä ba tim. Riɛk Macar. Kä nɛmɛ loc kä Gɛrɛŋ. Kɛ ɣöö cɛ kuäär thɔl. Cäŋ ëë cɛ bä raar. Mëë cɛ wä kä Sudan. Cɛ pa̱a̱th. Nuääri tëë ca kɔk i̱ dee näk cikɛ fail. Warɛgakni kɛ tëë cɛ gɔ̱r cikɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n wi̱c jiɛc. Kɛ ɣöö mëëdan ëë ti nakä ji̱ tɛŋ mi ki̱n yɛ ŋa̱c. Gua̱ndi̱t mi ki̱n yɛ ŋa̱c. Kɛ ɣöö ji̱n ciɛ lar ilɛt i̱ kä mazamani kiɛ ŋu. La training ni te kɔn ɛ jɛ lɛt ithin ɔ. Training te kɔn ɛ kɛ lɛt ithin tɔn. Puɔ̱ny ni ɛn gua̱ndi̱t. Mëë cɛ wä warɛgaknikɛ tëë cɛ wä gɔ̱r kä wumɛr. Cikɛ mëë ca la̱t kɛ 90, kɛ 91. Ci kɛn a wä wɛt. Kɛ Garaŋ Mabior mëë cɛ ben. Wä wut kɛ mi cɔl a Abel Alier. Wut ɛ wi̱i̱ kɔam kɛ 1972. Cɛ kuak ti ŋuan cɛ kɛ wä riɛt. Abel Alier puɔ̱ny. Mëë ci Garaŋ ben bɛ raar. Ca kuak diaal ca kɛ ben guɔc, ca kɛ ben rit. Ca luäk nööŋ, luäk kɛ nööŋ kä Yitɛŋ. Cual kɛ South Sudan i̱ Denka. Dinka Nation kä South Sudan kɛɛliw. Thilɛ cay. Thilɛ raan kuec Jubɛ Nubɛ. Thilɛ bar. Thilɛ Nuäär kɛɛliw ɛ Dinka Nation. Kä Southern Sudan. Ɛ jɛn i̱ tekɛ luäk kɛ luäk ɛna kä Yitɛŋ. Mëë ci Riek Machar wä kä Khartoum. Cɛ wä jɔɔc i̱ tëëkɛ nɛy ti cɔal i̱ Nuääri. Ti ciɛ lat mëëdan. Kɛ 1947. Mëë ci na ben ben i̱ tha̱a̱ny kɛ wec ɛ ɣöö bi nɛy kumɛ lɔ go̱r. Bɛk kä jalamni. I̱ latdɛ ni wut mi cɔal i̱ Bo̱o̱diɛw cɛ tha̱a̱ny i̱ bi nɛy kumɛ lɔ go̱r. Cu lɔ päl i̱ nɛy tɔ̱ cɔal kɛ di cua wä kɛ Nuääri. Nuääri ci kɛn ɛ lar i̱ ba wec ŋok. Kä Dinka ni tini ci kɛn ben ɛ ŋa̱a̱ni. Cu na loc kä tëë ca bup cua kɛ nyɔk ɛ ta̱r. Cu ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ɛ lar ɛ ɣöö ca kɛ accept. Ba kumɛdiɛn ba kɛ luäk. Ba kumɛdiɛn la̱t. Ci nɛy tëë kɔn ëë lɛt kɛɛl kɛ Gäräŋ Mabior kä US kä Arab world. Nɛy tëë lɛt kɛɛl kɛ jɛ cikɛ jiɛɛn cikɛ wä. Kä nɛy tëë ci Apɔl kɛ cien ɛmɔ accept cikɛ wä kä kɛ. Ci kɛn wee ni ɣöö ɛn täämɛ nɛmɛ ba lat nɛy tini kɛ ji̱ gua̱a̱k kɛɛl kɛ. A raan kɛn däman. Wut mi cɔal i̱ Gäräŋ Mabior kɛnɛ Riek Machar kɛ ji̱ wec. Mi ci lɛ ben ben i̱ mɛ di̱i̱t ɛmɛ nhial mi cɔal i̱ Nuääri. Kɛ kɛn ci la pa̱a̱th cikɛ lɛ tekɛ gat mi ci rɔ jiɛc tɔ̱ni. Bi tëë kɔn ëë ci kɔn kɛ la̱t kɛ Gäräŋ bikɛ fail. Gɔaa ɣöö ba kɛ thiec ɛ kɛ thiec kɛ gööli. Ba riak ciɛnikiɛn kulɛ ŋa̱c. Mëë ca wut mi cɔal i̱ Gäräŋ Mabior ca thiec ca ŋa̱c ca jek Gäräŋ wi̱cdɛ kuɛn. Go̱o̱rɛ ni kuäär. Kui̱c ɛmɛn go̱o̱rɛ. Go̱o̱rɛ ni ɣöö cɔal jɛ yes i̱ ɛ kuäär. Mëë ci na wä kä wut mi cɔal i̱ Doctor Machar. Doctor Machar tëëkɛ wi̱c mi di̱i̱t. Cɛ na jiök i̱ cien go̱r, cien go̱r i̱ kuäär. Go̱o̱rɛ ni nation mi la nɛɛkɔ. Kɛ kɔn cakɛ thuk ɛ lia̱a̱ kä kɔn thilɛ nɛy buɔ̱m. Mi dee nɛy luäk, mi dee nɛy ti ci ro̱o̱diɛn lät ikä dee nɛy buɔ̱mdiɛn luäŋ kɛ juc kɛ jɛ. Mëë ca guic ɛ ga̱a̱ti. Te la liŋ li̱ni te la ji̱ weny muɔ̱ɔ̱n. Cu kɛn ben duɔl kɛ rɔ la pa̱nykiɛn. Ci kɛn wee gat ɛmɛ. Mɛ cɔal i̱ doctor ɛmɛ, mɛ cɔal i̱ Doctor Riek Machar ɛmɛ. Ɛ jɛn tekɛ ŋiɛth ɔ. Ɛ jɛn gat mi tekɛ future. Ɛ raandan ɛ kuääran ɛ nhɔk kɔn ɛmɛ. Thilɛ mi tekɛ jɛ. Ɛn täämɛ bi kɔn decision nyɔk ɛ mek. Banɛ wä ruac kɛ jɛ ɛn gat ɛmɔ mɛ teni jɛn kɛ future ɔ. Liŋɛ ji̱n wut mi cɔal i̱ wi̱i̱ yuɔ̱ɔ̱r. Cien bi ŋɔ̱a̱ŋ alɛ kɛ ɣöö bä explain. Kɛ ɣöö ji̱n tëëkɛ ti ŋäc ci lɔ̱ŋ. Ci liŋ a li̱ŋ kä America gua̱a̱r ruacɛ thi̱n. Cikɛ jiɛɛn cikɛ wä kä Europe. Cikɛ jiɛɛn cikɛ wä kä jalamni. Nɛy ti kɔn a lat kɛ ɣöö bi kɔn tekɛ wec kɛ ɣöö ci kɔn joc ni liŋ li̱ni, ci kɔn joc ni jalamni kɛ buɔ̱m. Jalamni joc kɛ Doctor Machar kɛ galamdɛ. Thilɛ ram cikɛ joc kɛ ko̱r. Ca wä lar ɛn tɛmɛ ba wä jiök ɛ garɛ mɔ mɛ tekɛ ŋiɛth ɔ. Jɛn mi na ruac kɛ jɛ mɛ garɛ mɛ palɛ jɛ. Ca jiök ɛn tɛmɛ kɔn ji̱n ti̱i̱rɛ jɛ mɔ. Kä ti dämɔ ti raar. Kä nɛy ti tekä unity. Kɛ kɛ la tekɛ duɔ̱ɔ̱rɔ. Kɔn bakɛ rɔ luäŋ ɛ mat. Mi yɛ rɔ̱dun wä luäŋ kɛ mat. Thilɛ mi bi nɛ luäŋ kɛ lät kä yɛ. Mi ti yɛn gööli kɛ ɣöö ti ci gɔ̱ri kɛ thuɔ̱k. Kä te tekɛ dämuɔɔr in bä kɛ thuɔɔk kɛ lo̱k kɛn ɣöö bikɛ raandiɛn lat jɔ̱ɔ̱r. I̱ cɛ fail. Mëë ca guic ɛ Doctor Machar. Cɛ wee ɣɔɔ. Kä dee yɛn ŋu la̱t? Ca wee bi nɛy jal kɛ yɛ kɛɛl. Ba weydun ba kam yɛ. Mi wec yɛn wec jal kɛɛl. Ɛ jɛn ëë jiɛn kɛ Doctor Machar. Bi kä wun mi cɔal i̱ Gäräŋ Mabior. Kɛ ɣöö Gäräŋ Mabior cɛ dee wä kä thokdan dualɛ. Jɛn i̱ ba wä käp ɛ wumɛr. Doctor Machar ɛ jɛ la free. Kɛ jal kɛ ɣöö thil la ram mi dualɛ kɛ jɛ. Kɛ ɣöö tɛɛrɛ ni cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ. Cɛ bä raar. Cɛ bä ruac kɛ wut mi cɔal i̱ Doctor Gäräŋ Mabior. Cɛ wä gɔaa ɣöö bi nɛy loc kɛɛl. Ci duŋ biey cɛ wee tet kä Gäräŋ. Cɛ wee kä duɔ̱ɔ̱r tëëdi. Kɛ ɣöö ɛn tɛmɛ dɔ̱ŋ dee wee bɛ kuäär ka̱n. Kɛ ɣöö cɛ ŋa̱c ɛn Gäräŋ ɛ thi̱n mɛ ca thiec yɛ cɛ ŋa̱c cɛ fail. Mɛn ca nɛn ɛ wut ɛ cɔl i̱ Doctor Machar cɛ wee cɛn go̱r kuäär. Ŋuɔ̱tɛ a la kuäär. Pek kɛ ɣöö wecda ka̱m kɛ jɛ nɛy. Ɛ bi gaat tëë ca pɛc kä ba tim tëë ca näk baaŋ. Bakɛ kulɛ col ɛ riɛt ɛ lɔcdɛ rɛc ɛmɔ. Cɛ wee cɛn kɛɛr kɛ kuäär. Mëë ca nhɔk kɛ nɔ ci lɔc wut mi cɔal i̱ Gäräŋ Mabior cɛ wee ɣa̱a̱y. Ŋot ɛ kɛ tɛr. Cɛ ben yɛ ciɛ Riɛk Macar bɛ näk. Kɛ ɣöö bi Riɛk Macar bɛ kɛc kulɛ nyɔk. Kä ca ruac lat. Ciɛ nɛn. Riɛk Macar kɛnɛ loc kä Gäräŋ. Kɛ ɣöö thɔɔl ɛ kuäär. Locɛ Gäräŋ kɛ ɣöö bi kɔn tekɛ wec. Jɛ locɛ kä Gäräŋ kɛ jɛ ma. Mëë kuany kɛ Salva Kiir Mayardit. Ciɛ kuany jɛn. Cɛ wäni kä London. Jiökɛ ni jɛ kɛ tet. Ɛn ɣöö puɔ̱ny nɛn tɛn ɛ ca Gäräŋ ca bi kuny gua̱a̱th ɛ kuäär. Ba raan kuany ɛ ji̱n di. Cu wä nanɛ. Ɛn i̱ kua guic. Cu kɛn Salva Kiir Mayardit cu la̱th thi̱n. Kuɔl Manyaŋ jɛ läth. 2013. Ca woc kä bi̱i̱ kɛ ɣöö latdɛ ni ɣöö bi na rɔ cuŋ kɛ ɣöö jɛn i̱ ci na bi loc ko̱r. Kɛ ɣöö ca kɛ woc ɛmɛ. Malaysia ni tëë ci ben jiɛn pa̱nykun yɛn ciɛ rɛŋ tëë ci jiɛn wa yɛ ŋi̱eec. Nɛɛkun diaal ca kɛ ɣɔn näk, ca kɛ ɣɔn näk yiër. Kɛn Gaa-jaak tëë ci jiɛn i̱ kukɛ lɛ wä dee cäk mɛ kɛn i̱ dee ci cɛ ŋuɛn. Cua kɛ ɣɔn näk kɛn diaal. Cua tha̱a̱n yɛn wä naŋ kä Bahr el Ghazal. Kɛn kɛ kap mɛn i̱ walɛ. Ma wa ɣɔn jɛ gua̱a̱m ɛ thilɛ gua̱a̱ ɣɔn kɛ kä ja̱a̱ŋ. Ci kɛn a moc kɛ lät. Ci kɛn a go̱r ba dec ni ba kɛ lath gua̱a̱ dec ni. Ɛ bikɛ kap kɛ yio̱w. Ti na baŋ. Ci Riɛk Macar yɛ thil gua̱a̱ mi lätɛ. Cɛ ŋɔ̱a̱ŋ cɛ bä lɔcdɛ cɛ wä bä rɔ cuŋ. Kɛ ɣöö mun a ro̱diɛn wä cuŋ dɔ̱ŋ bɛ te cieŋ. Ca lo̱k ni jɛ pa̱ny wä bä rɔ cuŋ. Ca jiök i̱ ca i̱ wuɔc. Ni kɛ wi̱cdɛ ca kɛn diaal woc kɛ Nuääri diaal. Kɛ woc kɛn Nuääri kä system. Cu yiëë lar inɛnɛ tëë Riɛk Macar mi lo̱k, mi thɔɔl i̱ kuäär. A woc kɛn i̱ yɛ kä system. A kuäär ŋuäär ɛn ɛ ca yɛ la̱th thi̱n ɔ. Kuäär ɛn kua kuäär ɛn ca yɛ la̱th thi̱n kä Jubɛ. A kuäär ŋu? Kɛ ɣöö ɛn kuäär ɛmɛ mɛ ca ka̱m yɛ mɛ la na bɛ na̱k kɛ jɛ mɛ. Ɛ jɛ la wuɔc kɛ kä da̱k duupä. Ba ka̱m gat nyɛ kiɛɛr. Gat nyɛ kiɛɛr latdɛ ni ɣöö nɛnɛ i̱ waŋɛ kɛ, waŋɛ kɛ, ɛ kä wäni ruɔmni. Kɛ ŋa̱n kualɛ bɛ la̱t ca̱rɛ ni dee ya waŋ pan. Kɛ ŋa̱ni kɛ tin kualɛ bɛ la̱t car kä cakɛ waŋ ni wen kä cikɛ thuɔ̱k. Kɛ ŋa̱ni kua calɛ bɛ la̱t kɛ kɛ tɛnɛ. Kɛ ŋa̱a̱ni. Kɛ ti nhɔakɛ ba bä la̱t duël wäl kɛ ŋa̱a̱ni. Kä Salva Kiir Mayardit ɛŋu nhök ɛ yɛ mɔ kä nɛk ɛ yɛ. Ɛ nööŋ ɛ thaak wec ko̱r. Ba ji̱kɛ diaal min thuk ɛ mɛ jɛn kɛ. Raan dee läŋ ni pan cäŋ ɛ guur, puɔ̱ny guur ji̱n wut ɛmɔ. Cäŋ ɛ puɔ̱ny guur di yɛ läŋ mi cɛ ji̱ jiök ɣɔ̱k nyiɛɛkä ti ti ci bi kuɛn kɛ kɛ. Ciɛ dee läŋ. Kä ɛ guur in dapi. Di yɛ ba̱ny cueny kɛ gɔɔlɛ kɛɛliw ɛ bi wä jal dɔɔr. Mɔ di wä luäŋ ɔ di yɛ wä lät kärɔ dɔɔr. Ciɛ dee läŋ. I̱ kuäär la jiäkä kɛ läŋ. Kuäär dee jiäkä läŋ. Kɛ ram näki. Mɛ ku yɛn ɛ läŋ ni thar yɛ ŋuɛn ɛ ci ɣööŋ ɛ ɣööŋ ɛ ɣööŋ nɛ la ɣöö ɛ ji̱n gargar. Kä läŋ i̱ jɛn i̱ wal. Ɛ ŋuɛn ɛ ji̱n gargar la ki̱l i̱ ɣööŋ. Kä jɛ läŋdu kɛ jɛ la ɣöö la ri̱t i̱ cɛ waŋdɛ kɔn la̱th piny. Ɛ cɛ ruɛc kɛ kɔn do̱n piny bi kulɛ riet. Ɛŋu ki̱ni dhök? Mɛn naan ciɛ liɛmä. Nɛy dee kɔn dee kuany run la kua̱r ka thi̱n. Duni ɣöö yɛn na mi yi̱k yɛn kumɛ. La yɛn ɛ pɛn jɔ̱ɔ̱r, pɛn yɛn dɔɔr ni dɔɔr, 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 dɔɔr. Wä yɛn pɛn ni piny pi̱i̱n. Kumɛ jäŋä nɛ ma duŋ la̱t jɛ run kua̱rkɛ dee kua̱rkɛ ka thi̱n. Kua̱rkɛ dee kua̱rkɛ tin la ji̱kɛ ka thi̱n. A ca riet dee nyɔk a liɛŋ kä yɛ mi la raanɛ. Tiɛt ni ɣöö ka raanɛ kuany kä yɛ ɛ Kiir Mayardit. Pa̱nykun yɛn Gaa-jaak thil ram mi ca kuany. Mi la kuäär in di̱i̱t. Ɛ ni gat duɔ̱ɔ̱p bi ciök kɛ kuany yɛn i̱ wal kä jɛ la. Salva Kiir Mayardit mɛ kuëë kɛ gua̱a̱l ɔ cɛ ya̱a̱t ciek. Cɛ nɛmɛ la̱th walɛ, cɛ nɛmɛ la̱th run. Ɛŋu thilɛ Gaa-jaak mi cɛ ma kuanyɔ mi la governor? Ma nhɔkɔ yɛ ma ti yɛn kɛ caanɔ. Ma ti yɛn kɛ gua̱a̱th kä kumä dɛmɔ. Ɛŋu kɛn raan ma kuanyɔ? Ala governor. Mɛn dee na lɔ wä guic piny thilɛ jɛ. Ɛŋu kɛn raan ma kuany thi̱n? Yɛn tiɛt rɔ. Mi kui̱c ŋɔak kä go̱o̱ri kuäär. Bi li̱w ni ɛn gua̱a̱m. Bi li̱w ni ɛn gua̱a̱m ci bi wä gua̱a̱r diɛn. Kumɛ nɛmɛ ɛ kumɛ ji̱kɛ ci kumɛ dan. Mi banɛ rɔ thɔl kɔ ɣöö dee kɔ rɔ luäŋ kɛ mat thi̱n. Kä banɛ dak cam ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ji̱kɛ ka thi̱n. Ji̱kɛ ka thi̱n ni kumɛ nɛmɛ. Mɛ guic yɛn ɛ ci ben jɔɔc ni kun puɔc kä ruaadɛ. Ji̱kɛ tin, ji̱kɛ tin, ji̱kɛ ka thi̱n rɛc ɛmɔ. A täämɛ lo̱o̱l cärɛ mi ji̱ wi̱i̱l bul. Kä tɛn bɛ bɛ ŋɔak raar cikɛ riɛtkɛ. Kɛ ɣöö jɛn ca jɛ kɛ luaŋ mi thil kuum. Kui̱cɛ te latdɛ. Cärɛ kɛ kɔaŋ dan ɛn mɛn pua̱a̱r mɛn te gɔt gɔt kɛnɛ däman. Jek kɛn gua̱a̱c cikɛ yiëëk kɛ. Kɛ ɣöö kɛn ŋu bikɛ ti̱i̱l. Kɛ ɣöö kui̱c kɛn mɛn ti piny ɛmɔ. Ji̱kɛ te ji̱kɛ kumɛ nɛmɛ ka thi̱n. Ti bä raan run la kuäär mi duun ɛ biɛt. Läthɛ ni warɛgakdɛ piny. Gɔ̱rɛ ni nyinkɛ. Kä ŋääth Kiir Mayardit ɛ cɛ rɔ bä ben nɛ kɛ ruac lɛɛr ɔ. Ku ŋääth jɛ original. Mɛn cia kulɛ ben jɔɔc yɛn Gaa-jaak ɣä gul yɛn thok gua̱a̱th kä kumɛ. Bi ben jɔɔc ni buaarun wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ ɣöö bi yɛn ro̱o̱dun bi nyuɔ̱th kumɛ bi yɛn ɛ bɛ lɛŋ. Kɛ ba yɛ bɛ moc rial ɛ tɔ̱ɔ̱c. Liɛth ɛn di̱i̱t ɛn naan ɛ tekɛ yɛ. Ciɛ liɛth mi dee ji̱ kɛ lɛŋ kɛ jɛ. Ni ɛn puɔ̱ny nɛn cieŋ ɛn naan ti yɛn thi̱n ɛ puɔ̱ny liɛth kä ruaadɛ wupɛ. Kɛ gua̱a̱p bi ben ɛ ba bi ji̱ bi na ɣöth raar kɛ ba lɔ la̱t. Ba liɛth lɔ la̱thi̱n. Liɛth ɛ ku ben ɛ guɔmɛ kä guäŋ. Ci liɛth mi dee ji̱ kɛ lim. Ɛ cäŋ jiök yɛn ɛ buɔ̱ny. Dee a wä lɛpɛ bɛ wä luɔt. Cia dee lim a dee yɛn tɛ tay tay nɛ thi̱n. Wi̱i̱ yɛn lɔ kual wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Jɛn wut in da̱a̱n a cɔl i̱ Wi̱i̱ Yual. Riek Machar thilɛ mi cɛ la̱t mi la duer. But kulɛ ni kuɔɔk kɛ ci na yiɛn i̱ wal ɣöö kuɔɔk cɛ na yiɛn i̱ kɛ gua̱a̱ bɛɛr. Ni kɛ 71. Cɛ wäni rɛc, cɛ wäni rɛc, cɛ wäni rɛc, cɛ wäni rɛc kual kulɛ mɛ di̱i̱t mɛ bär. Kuɔk i̱ bär bär mi ci nɛmɛ cɛ ciök kɛɛl i̱ ɣöö thuk. Kualɛ kul, kualɛ kul, kualɛ kul. Mɛ rut Riek Machar. Ɛ jɛn ɛ wa pa̱a̱r i̱ cärɛ kɛ ŋa̱t i̱. Ɛ inɔ. Cärɛ ni kɛ kam thɔn ŋu. Kam thɔn car kɛn da yum. Kɛ ɣöö kam mɔ kam mi bɛc bɛc. Kɛ ɣöö kam ciök ni mi bɛc bɛc mi ca luäŋ kɛ nën nɛy diaal. Ci mɛ ti ɣɔn te mɛ Riek Machar ɛ jɛn kam mɔ, ɛ jɛn kam mɔ pany. Kɛ ɣöö te mɛ ti kä thiec i̱ ca kum. Kä wa ka̱n ɛ kum. Ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ka thi̱n. I̱ kɛn i̱ kɛ i̱ kɛn i̱ di dee duɔɔl la̱t. Kä ci kɛn ɛ luäŋ kɛ lätni. Puɔ̱ny nɛɛŋ Kiir. Ɛn ɛ jɛn i̱ ci raan ŋaak duëël. Cɛ raan luäŋ ɛ näk kä cɛ luäŋ ɛ käm raar. Cɛ ko̱r kɛp cuɔ̱ŋ kui̱c ɛmɛ. Wä naakɛ mi wecdun rɛɛt. Wun mi cɔal i̱ Dɛŋ Tɛth mɛn cɛ lät kä kɔn di̱t. Ɛ jɛn gua̱a̱dɛ pa̱ny. Kɔn tini ji̱ kɔn ti ci kɔn kɛ lat baaŋ duna, duna nyucni na kɛ rɔny ni thil pi̱w. Ram mi rɔa jiɛc ji̱ Riek Machar ni ɛn buar kä ɣöö lat kɛn puɔ̱ny ri kä rɔadɛ. Ɛ bi ɣöö ɛ bi ɛ wä mat tini tëëkɛ ji̱th. I̱ kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Cäŋ ɛ jɛn Yecu ɛ kula Kuäär ɛ yɛn i̱ ɛ Kuäär. Mi läŋ jɛ ni wal kä ci li̱w kä ɛ ji̱n can. Diɛw jɛ ɣän di ruac kä ruaadu. Kui̱ci Kuoth ɛn di pal di ruac ni kä ruaadu. Ɛ bi na kueth. Ɛ jɛn kulɛ kueth kɛ tha̱a̱ŋ nath ɛ tɛ. Kɛ ɣöö la ruac tok kiɛ ji̱n pa̱a̱tɔr bi rɔ tok kiɛ ji̱n di kɛt bɛ ŋɔak bɛ ben dak dɛɛr. Cɛ yi dɛk. Kuäthi ji̱n ala kui̱ci ci kɔn a pa̱a̱tɔr. Kɛ ɣöö thili tuath. Kɛ ɣöö gul ji̱n ɛ cuɛr gua̱a̱th ɛ bi̱i̱ thi̱n. Gul lia̱a̱ ŋun gua̱a̱th ɛ bi̱i̱ thi̱n. Jɛn kulɛ cikɛ kɔn raar rɔɔd a jiɛc gua̱a̱th mi cɛ dɛk thi̱n bɛ lan ɣöö i̱ Riek Machar. Pa̱nykun cia tɛɛ buarɛ kɛn yɛn ɛ. Kɛ ɣöö kualɛ ŋäc tëë lat kɛ kä Jinub Sudan ŋäc liŋ li̱nh kɛ dhen kɔn. Riek Machar kuakä diaal ti kɛ raar. Ni kɛ 2018 ɛmɔ mëë lat kɛ ruac liŋ li̱nh diaal nyiŋ ɛn tiani ti gua̱a̱r ɛ pay thuɔ̱k duël gɔr la lan ram ëëdan ëë jak wec kä ŋuɔ̱kä. A kam ŋuɛni jɛ ruec. Ɛn i̱ cikɛ liŋ kä tëë la latkɛ. A wa tha̱a̱nyɛ jɛn gua̱a̱n muacɛ thi̱n. Tha̱a̱nyɛ jɛ kä ruaadɛ kɛnɛ wut mi cɔal i̱ Wumɛr ci Gäräŋ ti thi̱n. Kɛ tha̱a̱ diɔ̱k kɛ wäär. Mi thɔɔlɛ jɛ ŋu cɛ tha̱a̱nyɛ kä ji̱n cɛ thɔɔl. Cä ŋëëdan ëë ba bi ŋok a wec ri̱n i̱ jɛn wut i̱ jɛn ŋä TV. Cu ben i̱ warɛgakni. Cu ben i̱ warɛgakni raar in tɛm nɛmɛ bi yɛn bööt. Cu na bööt wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛ ci jɛn ɛ bööth. Ti diaal ɛ ti lat kɛ tini ŋäcɛ kɛ Gat Macar. I̱ run mi ku Gat Macar lɛ wä bɛ raar. Bɛ kulɛ pek ni kä ji̱. Mi ci rɔ kulɛ thuɔɔk ker rɔ. Kɛ ɣöö gat wut kɛnɛ bɛ ba wä cɛ bi lɛt cɛ bi te thi̱n ɛn wecɛ naan te thi̱n. Bɛ ŋɔɔc ni kɛ wuɔr in wuɔr. Ca bi la̱t ɛ göl kä bɛ ŋɔɔc. Bi ɛ juɔc ni ciëër ɛn kiɛn. rɛɛŋ kiɛn kɛn bi joc. Ci ma ram dɔ̱ŋ. Ŋa̱t la lat kɛ kal rɛŋ. La jar kɛ jɛn thil luɔt jiök. Jɛn ɛmɔ yɛn Gaa-jaak cia thil luɔt. Kɔn bä ti kɔn kɛ nyuuth ti ŋuan bä ti dee kɔn liɛŋ thi̱n. Nɛy dee kula general pa̱nykiɛn. Pa̱ny ciɛ waw kɛ general ti dit. Kɛn i̱ ti kɛ kuac ka̱a̱ŋ. Ɛ general. Ci wi̱i̱ can puɔt cɛ ben ɛ general. Thilɛ jɛ. Cɛ wä nikä. Tɛ ɛn cikɛ biɛt. Mëë ca ŋa̱c ci cikɛ wä rɛc ɛmɔ ci na biɛt. Thilɛ mi latkɛ kä kɛ. Cäŋɛ raan te ya lɛ kuany. Kɛ yɛ thil cap. Kɛn ciɛ riɛŋ ɛ tɛmɛ ni mɛ. Ca ram mi di̱i̱t ca kulɛ lath ala kuäär wec. Ca kuäär ɛ tɔɔt ɛmɛ ca kulɛ la ɣöö mi ci yɛ raandun bɛ pal. Tulit wiaa pal ɛ jɛ ɣöö bi raan tekɛ dɔlɔr. Bi raan tekɛ kɛ ŋa̱t kɛ rial ɛ tɔ̱ɔ̱c bir. Kuäär ɛ nhiam ɛ ja̱ŋ. I̱ thar kɛ yɛ ca ŋa̱c yɛ thil cap. Ba bän duɔ̱ɔ̱cni yɛ raar la jiök an jiök rɛ kɔn kɛn jiök ja̱n bi yɛ bɛ joc tɔ. Cɔl yɛn i̱ jiök a i̱ ɣöö jiök. Ɛn i̱ jɛn ɛ lat i̱ kɛ kum mi dɛɛr. Ɛ yɛ puɔ̱nydu ca ruɔ̱mdu ɛmɛ ni ɛ riet ɛn ci lar ŋi̱i̱c ɛ ɣöö ciɛ ci li̱w. Ɣöö ciɛ lar ɛ kamɛ ni̱n ɛ kɛn ɛn i̱ jiɛn ti bi dhil jiɛn. But gɔaa ɣöö bi jiɛn ci kuɛ ci kumɛ Doctor Machar nɛn. Ci bi li̱w baŋ lɛr ɔ bɛ i̱ ruam ni thi̱n. Bi kumɛ kulɛ nɛnɛ bi kumɛ cop. Bi bɛcdɛ kulɛ ben jek. Kɛ yɔ ji̱n wi̱i̱ duŋ walɛ kä ba ka̱m raar. Ba ben caŋ ni jɛ nɛnɛ. Hey. Ɛ Riek Machar thɛ mi la lotdɛ bä yɛ lan nyin kɛ ciet ci Riek kä kɔn wä ba̱ny kä wä pɛth. Riek cäŋ ɛ jiɛn ɛ kä Khartoum cɛ na jiök kä ɣän wa̱a̱. Bä wä ben kiɛ bial wä ben. Ɛn wa̱a̱ nɛmɛ lat kɛ nɛmɛ. Nɛy tëë kɔn tëë beny ɛ piny. Ri̱wdiɛn kɛɛliw ca kɔk ɛ yio̱w kɛ kɛn nɛy tëë dee Doctor Machar näk. Raan ɛ bäkɛ yio̱w in di̱t kɛ thapi kä ji̱ kä jalap. Bɛ kulɛ bä pak ba̱a̱ndun ɛ lul. Kɛ ɣöö jiɛn ɛmɛ naan ni ɛ dec kä ba wä luäŋ kɛ kök raar. Yɔ bɛ jiökni na a bä rɛc. Nɛy diaal ɛn kɔn ɛ la ruac kɛ tëë ca kɔk kɛn diaal. Ɛ tɛmɛ ca raan ben ka̱mdun ɛmɛ cɛ lat ɔ i̱ ca kɔk ɛ yio̱w la po̱cɛ bɛ biɛt. La po̱cɛ bɛ biɛt. Doctor Machar a ram kɛl mi Kuoth ɛ ka̱m kɔn kɔn Nuääri. Mɛ la wa tëëkɛ muc mi ti jɔk. Mi ca wä tëëkɛ ti la lat kɛ ci mɛn ca wä tëëk mi ca gɔr kä ruac Kuɔth mɛn ca ka̱m kɔn di̱t i̱. Kä Kuoth ëëdan ëë jäl kɛ gɛ̈ɛ̈r dee duɔ̱ɔ̱p ëë wa la jiök i̱ werinɛ kɛ gua̱c ëë bä na thi̱n i̱ mɛɛr i̱ la jiök ëë werinɛ. Ɛ jɛn Kuoth ɛn ci kulɛ ben pɛn ni kä nyɛ döödɛ mi nanan. Köök kar di kɛn ti kulɛ ben pɛn kɛ wun mi cɔl i̱ Ŋundɛŋ raar kɛ kɛ mëë ba kulɛ ben dap kɛ kar da̱a̱n di. Ca ben ti wiaa tuɔk ni kɛ gua̱a̱ bɛɛr. Ci ji̱ kɛ lɛ li̱w ni kä diɔ̱ɔ̱k ni kä ŋuan. Cu lat jɔr kulɛ ben yiɛn lɛlɛ lɛ ben i̱ ku yiëër. Ba man Ŋundɛŋ lɛ ben yɔk dap kä ba ben kuɛn thi̱n. Kä kar ŋuan. Kä cuɛ ri̱i̱ŋ thilɛ mi thuɔ̱k mi gɔaa mi lot rɔɔdɛ. Cua lɛ ben nyɔk a ka̱m ram mi dɔ̱diɛn ɛn ɣöö bi kɔn mi gɔaa wä jek. Mɛni kɛ kuɛn ji̱n wut in da̱a̱n ɛ cɔl i̱ wi̱i̱ yuɔ̱ɔ̱r. Kar tëë kɔn tëë bek kɛ kɔn. Thilɛ kɔn mi ci kɔn ɛmɛ jek. Thilɛ kɔn göök mi di̱i̱t cu göök in di̱i̱t cuɛ rɔ lɛ ben nyɔk a tuɔ̱ɔ̱k ni kä yɔm. Kɛ pek mi bɛɛr kä ŋot te kɔn kä safar. Mɛni walɛ cuɛ ben a duŋ Riek Machar di. Cuɛ ben a duŋ Riek Machar di. Kä kɛn mëë tekɛ kɔn ëë ca ka̱m kɔn. Kɛn ni thuɔ̱k. Kuän kɔn kɛ tëë ca wä gɔ̱r thuk Kuɔth tëë ca wä nööŋ liŋ li̱ni. Wiaa gɔ̱a̱rɛ kɛ kɛ ɣöö kɛn kui̱c kɛn kɛ kɛn ɛ yɛ tëë. Bia kä kulɛ wä nyɔk ɛ nööŋ kɛ kɛ ɣöö ci kɛ ruac Kuɔth lo̱k. Kuɛn kɔn kɛ ɛ wäŋ kɔn pɛn ni kɛn kɛ rim. Bɛl kɔn kɛ kɛ lɔcdan wä kɔn kɛ mi riŋ kɔn baar mi thil liɛt. Ŋɔc kɔn ni jɛ baar. Ala ti ci wä. Rol kɔn yio̱w kiɛɛr ti ci kɔn kɛ jek. Kiɛɛr mi ca lo̱k kɛ ja̱a̱ŋ kiɛn la ja̱ŋ a lar ɣöö ram a wi̱i̱ a lar ɣöö a thialɛ wä yiëë. Ci bi niɛn duel ɛn wi̱c ɛmɛ mi wi̱i̱ ɛ wä nyɔk ɛ lɛr. Ni ɛn kɛ ruac ɛnan ɛn lar ɛ jɛ nɛnɛ. Salva Kiir Mayardit wä yiëë. Salva Kiir Mayardit wä yiëë. Nɛ kutɛ kɔn. Salva Kiir Mayardit wä yiëë. Salva Kiir Mayardit wä yiëë. Jɔw ɛn daanɛ latkɛ. Puɔ̱ny jiɔth ɛn daanɛ ci bɛ raar thuknikiɛn kɛ na. Ala ɣöö tiɛɛc diɛɛr ɛ ji̱ mi. Dual lɛ kɛ tiɛɛc Kuɔth. Tiɛɛc diɛɛr ɛ ji̱ mi. Kɛn Gaa-jaak ti kɔn ti kudu. Salva Kiir Mayardit wä yiëë. Salva Kiir Mayardit wä yiëë. Puɔ̱ny Kuɔth Nhial in cɔal i̱ Dɛŋ Tɛth. Mɛ kuäk ɛ lɛ duäc rɛy tiɛɛc kä diɛɛr ɛ ji̱ mi. La raan bi ni jiök ɛ ci wedi. Salva Kiir Mayardit wä yiëë. Näk ɛ näk ɛ kɛ. Ɛ wut mi cɔal i̱ Dɛŋ Tɛth rɛc ɛmɔ. La ɣöö yiëë nɛɛni diaal yɛ kɔc ɛ thɛy. Cäŋ ɛ guiɛ. Kɛ ɣöö Dɛŋ Tɛth ɛn tɛmɛ mi mɛn wä ni̱n kɛ thuɔ̱k. Kä nɛy diaal ala ruacɛ töm ni wen. Ri yɛ kɛ, ri yɛ kɛ, ri yɛ kɛ la niɛt thi̱n bɛ wee. Bɛcɛ ɛ kä mɛ ciɛ lɛ ŋuɛt ɛlɔ̱ŋ nɛn ɛmɛ. Ɛ ciɛn ŋuɛn ji̱ yuayɛ ni ji̱ kä duɔ̱ɔ̱r cɛ muɔth ɛmɛth gua̱a̱r di̱n ni di yɛn ɛ luäk. Cäŋɛ ni bɛ rɔn bo̱th bol ni ciɛ ni la wee. Kɛlɛ rɛw diɔ̱ŋ ŋuan. Kɛlɛ rɛw diɔ̱ŋ ŋuan. Ci ro̱o̱l ëëdan töm töm ëë di̱t ëë la cuŋ. Kɛlɛ rɛw diɔ̱ŋ ŋuan. Cɛ thuɔ̱k. Bä yɛ nɛr kɛ thoŋ nɛɛni ti naath. Ala ɣöö jɔwdɛ luŋɛ rɔ piny. Luŋɛ rɔ piny nyɔkɛ rɔɔdɛ kɛ dhuny ala jalap. Kɛ ɣöö dua̱ckɛ jɛ wun mi cɔal i̱ Dɛŋ Tɛth kä tiɛɛc. Kɛ ɣöö dua̱ckɛ jɛ Dɛŋ Tɛth kä tiɛɛc. Nɛɛkun diaal yɛn Gaa-jaak tëë kua cuŋ. Ni kä ŋa̱t i̱. Salva Kiir Mayardit wä yiëë. Salva Kiir Mayardit wä yiëë. Ala ɣöö ci tiɛɛcdiɛn cɛ kɔc ɛ thɛy. Cu yɛn ɛ kui̱c ɛ ɣöö cɛ jiääk ɛ yɛ. Ciɛ Nyaŋuäk Dul. Ɛn jɛn ɛmɔ dee lat yɛ ma ɣän buɔt rɛy kuac. Cɛ jɔwdä di̱i̱r. Wecda cärɛ mi leth ɛ bä kä kualɛ kui̱c. Ɛnɔ. Jɛn ɛmɔ dee lar yɛ mɔ. Ji̱n wut in da̱a̱n cɔal i̱ ŋuŋu cɔal i̱ Cuɔl Ŋuɔ̱t. Kä Yɔm. Ruacdun dee yɛn ɛ lɛ gɛr. Cɛ ca buar di̱i̱t. Mɛn rɔ diɛn yɛn ji̱ Yɔm. Kɛn yɛn ca jiök tɔ̱ni yɛn ji̱ a ɣöö tekɛ Yɔm. Mi ji̱ raan a ɣöö cu rɔɔdu päl pɛn. Kä mi ci dual. Yes. Cu lɔ banɛ rɔɔdu. I̱ mɛ ɣɛn bä. Jiökni jɛ raan a ji̱ kɛ kɔn kɛl. Kɛ ca lar i̱ bi jiök. A ji̱ bɛ yɛ cam. Jiök a ji̱ bɛ yɛ cam. Mi ji̱ raan a ɣöö mi tekɛ Yɔm. Guiɛɛni ɛmɛni jiöku ɛ kɛ guiy jiök a ji̱ tin tekɛ Yɔm. Mi ji̱ raan a ɣöö kä Yɔm cu rɔ tɔw. Guiykɛ kɛn jiökiɛn. Wiaa ni dɔɔr yɛn kɛ. Juuni kɛn i̱ yiëër i̱ ci kɛn i̱ bi nyɔk. Ji̱n guiy ruac jɛ cia lat pan kä jɛ. Ma kuec lueth ca ku thuŋ woc. Kuak di nɛy diaal in kɔn tëë tekɛ ma dhämɛni tëë ma ŋu kuac ciötkiɛn. Tɛn nööŋkɛ ca kɛ cu woc ɛ tɛmɛ kä Jubɛ. Bi yɛ lät kulɛ bi jiäkni car ba ku lat ɛŋa. Kɛ ɣöö locdɛ jɔk cin tɛmɛ mi cɛ loc jɔk ɛn tɛmɛ cɛ jiäkni ruacɛ dɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö Salva Kiir Mayardit ba jiök nɛy tëë kɔn tëë tekä luk. Kɛ kɛn go̱o̱r kɛ tɔ. Nɛy tëë tekä luk kɛ kɛn, nɛy tëë te län ɛ wal kɛ kɛn bä loc lät tän kä Jubɛ. Ba mal kulɛ lat. Cuäär diaal ɛ pay la lät täni. Ba la̱th ni kɛ gua̱a̱th luɔ̱k. Cakɛ go̱r bikɛ lɛt. Bi car bɛ kulɛ ben wi̱nith kɛ ɣöö puɔ̱ny nɛn lo̱l thilɛ lat. Car bɛ kulɛ ben ni. Bi ŋuɔ̱n ëë. Bi ŋuɔ̱n ëë ɛ car. Bi ɣa̱c ɣöö bɛ cu loc guäthɛ. Bi puɔ̱ny nɛn ɛn tuulit ɛn palkɛ la Kuoth bɛ jiɛɛn. Kɛ ɣöö ciɛ wecdiɛn. Bɛ rɔɔdɛ mat kä ŋa̱t i̱ wec ɛmɛ. Kä kuäär ɛn ca kulɛ kuany ni wen kä Maiwut. Bi kɛn ɛ bɛ ruɔth bɛ rɔ lot. Mëë kuäär da̱k ni kɛ gua̱a̱c yɛ wal. Ɛn jɛn ɣän ci ruacdɛ yɛ thuɔ̱k yɛn Gaa-jaak lueekɛ ro̱o̱dun. Riɛk ɛn daan ɛn wec yɛn thi̱n. Kumɛ mi man a ro̱o̱d yɛ rɛc. Ci na ruac ma rɛc kɛ ta̱a̱ buɔr kä ma lät jɛn ɛ buar ma jiɛk. Yɛn ɛ di thil lät kä kum. Kä Jubɛ jɛ liɛm. Thilɛ yɛ duɔ̱ɔ̱r mi jek yɛn. Ɛ jɛn ɛmɔ. Ɛ jɛn di lar yɛ mɔ. Wec jiɛk. Yɛn Gaa-jaak bia ŋa̱c cia thil luɔt. Kɛ wec yɛ la ni kumɛ nɛn ti kɔ̱kiɛn. Gaa-jiök ka piny nɛn ti kɛ kumɛ. Cäŋ rɔ̱diɛn ba jiäk yɛ wiaa raar, wiaa piny, wiaa piny, wiaa piny gua̱a̱m. Bia guic ala jiök. Ti yɛn ɛ däp däp ni ɛ kui̱ ŋuani. Kä kɛ kɛ la ji̱ kumɛ kä tɔ̱ni. Ba jɛ lät mi gɔaa, lät mi gɔaa kɛ ɣöö kui̱ci ŋɔak. Iruun bi ciöödu kulɛ ŋot. Bi ciöödu kulɛ wä jiääk thilɛ gua̱a̱ bi lɔ wä kɛny piny kɛ jɛ. Ba gua̱a̱du cu lɔ ka̱n gua̱a̱ mɔ. Cäŋ te ni ji̱n kä IO te ba i̱ jaak wä riet i̱ jiɛk lar kä IO kɛ ruun ba gua̱a̱du kul lɔ moc gua̱a̱th. Ba lɔ moc raan. Bi la̱t mëë gɔaa yɛ ca i̱ liak ɛ jɛ pan bɛ pɛn piny. Täämɛ bä ba raan ben jiök inɛnɛ cikɛ nɛy dee kap kɛ tɔ̱ni kä Ethiopia ba raan wä cɔl ba jiök kä kɛm ŋak kɛ yio̱w tini. Ba ram ɛnɛ kulɛ ben kɛ yio̱w ca bi lar ba bä lan ji̱ mëëdan ɛ gat ciɛ ŋak ɛnɛ käpɛ kä Ethiopia. Ram ɛ nööŋ duɔ̱ɔ̱r ɛn bi raan dɛ bɛ kɛp. Cɛ ku thuŋ pak bi wä luɔ̱cni kɛn maar kɛ run bikɛ wä ja̱l kɛɛl bi pɛɛrikä. Kɛ ɣöö ki̱n yɛn mɛn te gua̱a̱mɔ kɛn yɛn ɛ. But ca gɔaa. Doctor Machar ɛ kuäär. Ɛ kuäär mi ŋäc mɛn la̱tɛ. Ɛ kuäär mi ŋäc mɛn bi lɛt kɛ bikɛ thuɔ̱k kɛ jɛ. Cɛ rɔɔdɛ ba dhɔr kɛ anything. Ram mi kui̱ rɔɔdɛ mɛn lɛtɛ bi jek jɛn. Ji̱n mi ti rɛy nath go̱o̱rɛ wä bi rɔɔdu ŋa̱c ciɛ ji̱n ŋa. Ci bi di̱t ni mɛn jiääk ɛnan ɛ wi̱i̱ la̱t bi rɔ tit ɛ ɣöö ɛŋu bä wä la̱t ɔ. Kɛ ŋu bä jek ɛ la benefit ɔ. Kumɛ nɛmɛ ɛ kumɛ dan kɔn Nuääri ni kɛ tukdɛ kɛ kumɛ dan mɛni guudɛ. Cieŋ cuc kɔn ɛ wal nɛmɛ thuk kɔn kɔn diaal. Gɔaa ɣöö di thuɔ̱k di cuɔ̱ŋ kä lɔw wändan ti ciɛ muɔɔr thi̱n. Kɛ ɣöö di ciɛ muɔɔr gaŋ kä di rɔɔdu gaŋ kɛ ɣöö ci bi wä tekɛ riɛk kä nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ci bi wä tekɛ riɛk kä nɛy ti kɔ̱kiɛn ɛn ɣöö bi wä bi rɔɔdu mat gua̱n tɛɛr kuɛ ciɛ muɔɔr lɛ wä näk näk ɛ ca näk kɔn kɔn Nuääri. Ɛ näk buɔɔr kä mi di̱i̱t. Ɛ cäŋ ɛ ji̱n i̱ ci rɔɔdu mat Kiir. Kä ba i̱ wä cɔl i̱ yɔɔ ji̱n ŋa mi wi̱i̱ rɔ lar i̱ ji̱n Nuääri. Kɛ kä nɛy dee nak rɔ kɛ rɔ. Ɛ buar mi kɛn yɛn ɛ. I̱ yɔɔ ji̱n i̱ tɛɛ i̱ rɔɔdu guic ci ji̱ raan bi Kuoth i̱ lo̱k kɛ mi wi̱i̱ rɔɔdu tɛɛ kɛ dhɔrun lo̱k Kuoth i̱. Gɔaa ɣöö bi cuɔ̱ŋ kä thuɔ̱k. Bi thuɔ̱kdu bɛ ŋɔaŋ bɛ thuɔ̱k bɛ di̱t kɛ thuɔ̱k la buɔyɛ. Thuɔ̱k la buɔyɛ yɛn ku yɛ lɛ nɛn ɛ ɣöö wäär kɛ wäär la wi̱c muɔ̱ɔ̱n la biɛt ɛ gua̱a̱n ci wäär ɛmɔ jɛ cop. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bɛ biɛt kä kɛ cäŋ dɛr jiäk kɛ ram mi ci ruac kɛ ɣöö buɔyɛ ti diaal tɛɛ lɔcdiɛn. Mi ɛ ji̱n kä rɔadu kä ti̱i̱ kɛ thuɔ̱k bi thuɔ̱kdu bɛ ŋɔaŋ bɛ nɛy diaal cop. Kɛ ɣöö ciɛ go̱r bi riɛk la̱t. Kä thuɔ̱kdu rɔm mi ji̱n thi̱n. Rɔm mi jɛ thi̱n kɛ ɣöö ci bi wä jiäk ni dhuɔn mi ca la̱th thokdu biɛ bɛt. Dhuɔn mi ca la̱th thokdu biɛ bɛt ciɛ jɛn i̱ bi wä la̱th i̱ bä ti̱i̱l. No, ci tiɛl wi̱c jiäk kɛ mi cam kɛ mi jiääk. Jiäk kä tiɛl kɛ mi ca ŋun ɛ Kuoth. Ci dhɔrun mɛ tekɛ kɔn ɛ kɔn Nuɛri mi ci kɔn bi cuɔ̱ŋ ala ɣöö kɛ kɔn thir. Thilɛ ram kɛl mi bi ɛ la̱t. Thilɛ raan mi bi ɛ la̱t thilɛ. Kä jɛn ku yɛ la nɛn ɛ puɔ̱ny thukɛ jɛ la nhɔakä ji̱ mɔ. Jɛn ɛ nɛn yɛn ɛ kä dhol tɔt cɔal i̱ Puɔt Kaŋ. Puɔt Kaŋ ɛ tɛmɛ jɛn tekɛ dhɔl in tian nɛn ci tuaar kɛ jɛ. Kä mëëdan la liŋ ni ɣöö a nakɛ tëëkɛ luɔt. A nakɛ ba nɛy di kɔ̱kiɛn kuany. Ɛn tɛmɛ mɛn cɛ ŋot kä thuɔ̱kdɛ ci nɛy diaal yikɛ rot i̱ ri̱t mɛ ram la lar pan i̱ a nakɛ cɛ bɛ lar i̱ a puɔ̱t ɛ näk. Kä jɛ lät kä gua̱l liɛth ɔ ŋäcɛ pek ɛnan tekɛ yio̱w. Mi ca jiök i̱ bi ŋot kɛ mi lät i̱ thi̱n dee jiɛɛn dee wä lät gua̱a̱mi. Kä kɛ ɣöö ŋäcɛ jɛ puɔ̱nydɛ gɔaa ni thuɔ̱k. Cɛ tekä thuɔ̱kdɛ. Yɛn nɛy ti ba bä moc kɛ nyuɔɔk teni bi yɛn mɛn kɛn raar lat yɛn imanikun ɛn gua̱nikun ëë ka̱n ŋa̱c. Cualɛ jiɛn kɛ ɣöö tëëkɛ Riɛk Macar mi ci yɛ thɔl. Jiɛn ɛ la ɣöö ɣän cɛ däk kɛ liɛp thukä. Yɛn gaat jak diaal ɛn jiɛn cualɛ jiɛn i̱ tëëkɛ Riɛk Macar i̱ ci raan däk. Ɛ raan lar ɣöö ɣän ɛ cä pek dee gua̱a̱n bɛ thuɔk ɛ jɛ cä thɔl. Ɣän ɛ rɔ mat ɛ rɛc. Kua wä dak ca dak bä wä te thi̱n ɛ thɔŋ. Mat ɛ rɔ rɛc. Cualɛ wee tëëkɛ Riɛk Macar mi ci duɔ̱ɔ̱r thɔl raan jiɛn koc cɛ liɛpdɛ thɔl. Kɛ mi ci liɛp duɔ̱ɔ̱r kä thɔl a kueli. Ba yu ŋa̱c ŋa̱k cɛ däk. Ɛn jɛn ɛmɔ. Ɛ jɛn dee lar yɛ mɔ kä nɛy diaal ɛn kɔn ɛ ruac bä ri̱wdiɛn kɛ ji̱ a ji̱ cikɛ ji̱ a yu. Ɛ mëëdan betkɛ. Cikɛ gat puɔ̱k dak ɛnan ɛ cä kulɛ bä ŋa̱c ji̱ gat puɔ̱k dak. Kanɛ ŋa̱c ji̱n gat puɔ̱k dak. Gɔaa ni wee ci ku ruac. Mëë tharkä jɛ ci ben ɛ jɛn ji̱ ram mëëdan ɛ nööŋ ko̱r. Dämuɔɔr ɛ kuäär a gua̱a̱m ɛ thul ni ɛ yio̱w cikɛ ɣän ciɛk mɛ yɛ yio̱w ɛ thul. Yio̱w ɛ tɔ̱ la ka naŋɛ. Bɛ kɛ wä ka̱mi. Kä ɛ jɛn ji̱ ram mëë kun a lɔ nööŋ kä kumɛ. Ɛn tëë cäŋ kɛl ci lɔcdɛ jiɛɛk. Lɔcdɛ cɛ jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Kɛ gua̱a̱th tɔt cu Kuoth ɛ yuth ala ɣöö wa̱a̱ ni dhɔrɛ. Wa̱a̱ ni dhɔr dämuɔɔr. A wanɛ mɔ cu ram mi tekɛ yio̱o̱kä cu ni wä rum cu wä jiök a yio̱o̱k wä ti cu dämuɔɔr a yio̱o̱k wac. I̱ tɛmɛ tekɛ nɛy ti ca bar ti go̱o̱r kɛ yio̱w. Ɛ yio̱w ɛ tɔ̱ di kɛ cu ŋun kɛ ŋäc jɛ bäkɛ thup ba wä ka̱m ji̱ ŋa̱t kä. Yio̱w ɛ tɔ̱ ni cuakɛ thup. Mëë cäkɛ thup cu lɔcdä rɔɔdɛ nyoŋ ŋänɛ. Cä ai kä na barkɛ kɛ di. Na barkɛ kɛ di kä wa ko̱r kɛnɛ yiëth. Nɛ yɛ tinɛ barkɛ kɛ di. Kä nɛy tɛm bä kä ma ŋökɛ wa ben ku dec kumɛ raan bar jɛ di. Ca na bar cä wä bar jɛ di. Mëë cɛ bä lar ɛ dämaarɛ ca bi dämaarɛ ni tëë kui̱c mi. Ca wä woo. Dämuɔɔr tëë kui̱c mi. Kä thuɔl ji̱ yio̱w ɛn wi̱c ɛmɛ. Cä thuɔ̱k ɛ ji̱n i̱ wal. Ɛn i̱ ci ku ben pɛl i̱ ji̱n mɛn ci ben ruac thi̱n. Kä gua̱l i̱ rɔm kɛ yio̱o̱kɔ. Yɛn gɔaa ɣöö cia pɛl te yɛn kä kumɛ ni wal cikɛ yɛn ji̱ ɣa̱a̱c ɣöö. Thilɛ mi ci riɛk kɛ dui̱r kä yɛ. Yɛn ti yɛn kɛɛl kɛ kumɛ kä ka̱n kuany ala kuäär. Ɛ jɛn jal ɛ jäl ɛ kɔɔr, kuäär ɛ tëë la kuany ɛ ya kuäär ɛ kuany ciɛ wä pal, ya kuäär ɛ kuany ciɛ wä pal, ya kuäär ɛ kuany ciɛ wä pal. Ka̱n ni moc kɛ position mɛn wal. Ɛ ɣän ɛ kua wi̱i̱ wi̱c. Ba Riɛk Macar bɛ kuɔm. Gua̱a̱m bia kulɛ wä thi̱n. Yɛn gua̱a̱th tɔt ɛmɛ dee ruacdä dee pek thi̱n ɛ. Yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö jakä rɔ kä bi yɛn ɛ naath. Lat in nyinkun ɛ lät yɛn kɛ tɔ̱ni bitkä. Bi ji̱ ɣa̱c ji̱ kulɛ ŋa̱c kɛ ɣöö yɛn ji̱ ɣa̱c ji̱ bi kɔn kɛ juɔc raar mɛ jiökiɛn ɛ ci wut ɛ da̱a̱n la̱r. Jiökun ŋi̱eecɛ kɛ. Kä ŋi̱eecɛ pa̱nykun. Ci kɛn ɛ lar i̱ go̱o̱r kɛn dee ni̱ni̱. Ɛn i̱ cia nɛn kä Lɔw ko̱ Lɔw nyuth kɛn a ti gɔw. Ci kɛn a nyuɔth gua̱th dha̱ŋ rɛw ɛn te. Mëëdan kä Pajut. Ci kɛny ni puɔ̱nydɛ raar ɛn ŋa̱t ɛn wut ja̱a̱ni. Ɣän ɛmɛ ca rɔɔdɛ ku mat, ca rɔɔdɛ mat täämɛ kɛ Lɔw ɛ ti. Ciɛ nyar kuay cikɛ ben. Täämɛ bakɛ käp kɛn gat i̱ ti bakɛ käp run. Kɛ gat i̱ diaal yɛ ruëëni kɛ la̱ŋ diaal inɛ. Cua cu ŋuɔ̱n ni puɔ̱nydɛ ɛ jɛ ram ɛ ti ŋa̱t kädɛ. A walɛ pan kä jɛ ɣän i̱ ca ruac lat. Thank you dhɔr. Bo̱r cɛr Lɔw Nuäär. Cɛ gɔaa. Cɛ gɔaa. A ɣöö ci mec tëë pan kä jɛ tëë lat kɛ jɛ ɛ gan nyɛ yieen. I̱ bi nɛy cop. Cia rɔ̱dun jiɛc kɛ kɛ, cia rɔ̱ ri̱t kɛ kɛ yɛn dhɔr. Wow. I̱ ci nyɛ thɛn i̱ kɛ nööŋ. Cɛ kɛ nööŋ ni luaak. Cɛ gɔaa. Dɛŋ tɛth kä dee a kulɛ lɛt i̱di. Kä cɛ kɛ nööŋ yɛ. Mut ɣamdun. I̱ cualɛ mut ɣamdun Lɔw. Ɣän i̱ ci mut ɣamdun tɛth cɛ ben. Ɛn i̱ thank you. Tëëkɛ dhol mi ci ruac pan. Dhol mi tɔt. Ji̱n dhol tɔt ma ci ruac pan ci wen ɛnɛ tëëkɛ mi ci wi̱i̱ yualä. Wi̱i̱ yualä ca kuany ala kuäär. I̱ tëë mi ci dui̱r. I̱ wuɔcɛ kua̱r. Yɛn a kuɔ lɔcdun gööli. Ala jaŋä guic yɛn ɛ wëëkä mi putɛ jɔk mi nhiam. Cua jɛ bi bɛ ruk däär. Ji̱ ɣaa ji̱ ɛ ŋuɛ̈nikun yɛn ŋuɛ̈ni thilɛ gua̱a̱k wi̱c yɛn thi̱n mi thilɛ ɣaa i̱ ɣöö. Cäŋ ɛn tɛmɛ mɛ cia däk piny ɛ la ɣöö ci yɛn kɛ wä käp kɛn mec kä cia jiɛɛn kɛ kɛ. Thiri̱w nɛ ɣaa i̱ ɣöö. Köörun ɛ jɛn ɣaa i̱ ɣöö bi yɛn mi cuɔ̱ŋ thi̱n. Thilɛ gua̱a̱r dɔ̱diɛn. Gɔaa ɣöö jäl yɛn kɛɛl. Bia köörun tɛɛr kɛɛl. Bia cärkun bi yɛn kɛ mat kɛɛl. Puɔ̱ny ni ɛn kuäär wec ɛn pay kuany. Ala kuäär mi pay ɛ kuany. La lɛtdɛ kɛ nɛy dee kɔn ɛ liŋ kärɔ. Kɛ ɣöö bi cärkiɛn bi kɛn ɛ kɛɛl. Kua̱r ɛn ti wi̱ny wen mi ŋotɛ kɛ mi maar kɛn kɛ ji̱ ɣaa ji̱. Ala kɛn wi̱i̱ a duɔl kɛ ji̱ ɣaa ji̱ dee kɛ kulɛ ŋɛth aŋa. Kä jɛ lat kɛn guäth ɛn kɔn ɛ tɔ̱ɔ̱c naath thi̱n kɛ wäär. Lat kɛn guäth ɛ kɔn ɛ tɛɛr kɛ ko̱ri. Lat kɛn guäth ɛ kɔn ɛ bi benefit ni thi̱n. Kɛ ɣöö muɔc kɛ yio̱w kui̱c mi go̱o̱r kɛ thuk kä kɛ. Kua̱r i̱ kua̱r ɛ tɔ̱ni. Dee kɛ dhil woc, dee kɛ nyuur. Dee yɛ kueny kua̱r köör. Kua̱r ɛn ca raan bi juɔc lom kɛ yio̱w. Bɛ yio̱w lo̱k. Ɛn ɣöö dee kä kuanyɛ dee kuäär ɛ lar i̱ yɛ thi̱k ɣän bä rɔɔdɛ kui̱ny na ci duer. Ram mi ŋäc ŋɔak mi ŋäc la̱t kumɛ kä cɛ dee ma lar i̱ ɛ duer nöö. Ram mi kui̱c la̱t kumɛ kä kɛnɛ puɔ̱ny cin ɛ jɛ lat ɣöö i̱ ɛŋu wuɔc kɛ na. Kɛ ɣöö kui̱c ɛ pi̱w cɛrɛ. Kɛ ɣöö kuäär mi thil benefit. Ca dee la nhiam nath. Cäŋ ɛ jɛn guur mi tëë cieŋ kä thilɛ mi luäŋɛ kɛ lätni la go̱ri li̱wɛ. Kɛ ɣöö näkɛ ni yɛ kɛ ta̱a̱ cieŋ baaŋ, cieŋ ba yɛ ben piɔm cɛ ko̱r bi luäŋ. Kä mi wa duɔl latdun ɛ biɛt kua yɛ lɛ nyuaak la ŋuäri ɣöödun kiɛ li̱w. Kuäär mi kulɛ wä ni naŋ ni ŋɔak raar thilɛ ti nööŋ rɛc. Dee dhil woc. Cuarɛ nööŋ guɛl mi ci guɛl i̱ ci tuɔɔk kä Nathir. Cuarɛ nööŋ guɛl mi ci guɛl i̱ ti kä Gaajaak gua̱a̱m. Cuɔ̱ŋɛ kɛɛl. Cuɔ̱ŋɛ kɛ kua̱rkun in lat ɣöö yiɛth i̱ bia duɔɔl lat. Ɛn jɛn ɛmɔ dee loc. Ruac mi ci ruac yɛ thar ya ci luny jɔk. Ɛn jɛn ɛ ci lɔcda tɛth kɛ mɛn cia lat yɛn dho̱l lɔɔkä. Bi Kuoth ji̱ kɛny bɛ ku tɛ kɛɛl kɛ yɛ. Bi Kuoth bi Dɛŋ Tɛth bɛ kɔn diaal ku yop gööl inɔ. Bi Kuoth di nɛy bɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛɛl kɛ yɛ. Ɛn jɛn ti diaal ɛ wee wä nhiam tini. Jɛn bikɛ ku la̱t thil ram bi rɛ riet. Yɛn ji̱ kɛny dɔ̱a̱r. Yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö kä Gaa-jaak Theatre. Yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö kä Gaa-jaak Theatre. Ji̱n duɔ̱ɔ̱p mi ca yi kuany ki kuac ciötdu. Ji̱n kuäärä ca kuany kä luŋ cuk. Wut ciɛ riɛŋ ca kuany kä luŋ cuk ala kuäär. Please. Ɛ ciɛ jɛ kuäärä ca kuany kä ɣa̱c ɣöö. Ya. Kua ciötdu. Bi rɔ ti̱i̱t ɛ gɔaa kɛ ɣöö jɛn ca lar. Mɛ jiökun bakɛ cam ɛ kɛn. Ni ɛn puɔ̱nydu bi rɔ ti̱i̱t. Wä pak ci rɔ tut ba inɛ kɛn. Ɛn jɛn rial rɔɔdun kä mɛ jiökun. Bia kɛ juɔc raar kɛ ŋa̱c jɛ cäŋ wee pɛn thi̱n. Jiö yɛn kɛ kɛ minit. Ɛ jɛn ma dee ruac ɛ pek thi̱n. Ruac in da̱a̱n ɛ ca lat kɛ kui̱ William Dɛŋ. Ba ku ben jɛ kɛ thac kɛ wi̱c. A Gat Macar. Kä nɛɛkɛ tin kɔn in ciɛ lɔ yiathin. Kɛ ca lɔ yiath yiɛny jɛ duëël, yiɛny jɛ duëël, yiɛny jɛ duëël. Yɛ duëël ku wuɔp, a duëël ku wuɔp. Ca go̱r ɣöö luɔ̱ny jɛ raar yiɛny ni jɛ duëël kɛ lɔn a lɔ dak. A ram mi yiɛny a duëël mi bɛ ŋot kɛ mi rɔm a jɛ lɛt. Bɛ ku bɛ jɔɔc kɛ jɛ. Ɛn ni thank you kä yɛn ɛ diaal ɛn kɔn ɛ ti lät. Te ruam kɛ ɣa̱c ɣöö thi̱n. Thank you. Wun mi ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn mi cɔal i̱ Doctor Wiɛt. Bɛ dɛŋ tɛth ɛ kɛɛl kɛ jɛ. Mɛni cäŋ ci kuäärɛ ben. Ɛn jɛn ɛmɔ. Kɔn thilɛ kɔn luäk dɔ̱diɛn, kɔn ji̱ köör ni cäŋ. Banɛ te köör, ram mi dual a wä. Ram mi ruutɛ a ruutɛ. Ci beni kɛn ti diaal kɔn la̱t kɛ rɔ. Inɔnɔ ti bɛckɛ. Yɛn ɛmɔ dee ruacdɛ pek thi̱n. Mi lo̱k ɣä nhɔk ɣä. A mi loti. Lat ni yɛ pek ɛ da̱a̱n ti nhiam mi la raan ɛ yiɛth thi̱n. Ti kɛ riɛk. Kumɛ jekdɛ bumɛ kä go̱o̱rɛ bumɛ kä liɛpdɛ bumɛ. Ɛn i̱ thank you. Jɛn mɛ dee lar yɛmä. A bia tekɛ mal. Cɛ yɛ nyɔk ɛ ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Kuɔth ɛ gɔaa rɛl gɔɔydɛ. Ka nan diɛ Kuoth kɛɛl. Bia te kɛɛl. Bɛ te kɛɛl kɛ yɛ kä bɛ te kɛɛl kɛ gua̱ndan. Wuri cɔl i̱ Dɛŋ Tɛth. Kɛnɛ gupdɛ ni Ŋundɛ Bo̱o̱ŋ. Bɛ lät diaal ɛ lät ɛ bɛ kɛ la̱t. Kä bɛ gatdɛ gaŋ. Kɛ jur kɛnɛ tin kɔn ɛ ba la̱t. Kä bɛ kɛɛdɛ kɛ bɛ jɛn. Kumɛ dee wä kɔam. Ɛn jɛn. Ya tekɛ mal kɛ ciö Dɛŋ Tɛth. Ni ciaŋ. Married the Speed up your retire. Kan a gɛk tëëkɛ mi ci ruëc ɛn. Good morning. Ɛn guic wudɛ, ɛn guic ciɛk ɛmɛ, ji̱n wudɛ cɔl wi̱i̱ yuɔl, guic ciɛk ɛmɛ. Ɛ ciɛk ja̱a̱ni. Wi̱i̱ ɛn jɛn jɛn ɛ. Wi̱i̱ ɛ kɛ gaat diaal ɛ tɔ̱ ti ci li̱w tɔ̱ni. Wi̱i̱ ɛ kɛ Salva Kiir Mayardit ba bɛ lani wecdun. Ɛ li̱w ni gaat kui̱c mi. No, no, no. Ɛn i̱ cɛ thuɔ̱k. Perfect. Ɛ biɛ ku jek. Kat i̱ ja̱ ni̱n ciɛ maar. Malɛ biak mal. Did you? Listen to signs. Listen up. I have a verified list of homes under 5. Ci lɔcdä thuɔ̱k. Ɛn i̱ ca jɛn bä lɛ jek run kɛ weekend. Ɛn i̱ bye bye. Bi mal ti kɛl kɛ yɛ. Bi Kuoth an jɛ luäk. Gua̱th in diaal ti yɛn thi̱n. Ɛnɔnɔ. Bye.